بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل олуш долчу жайни тӀера 11-гӀа дарс ду вай, вай севцчера кхидӀа. المبحث الثامن, бархӀолгӀа йолу чурх, الإيمان الظاهر, тӀехула ийман хиларо, لا يستلزم إيمان الباطن, чухула ийман хилар тӀедожош дац. ТӀехула, адамийн тӀехула вай я ийманца лерича, я тӀехула хьовсина, вай цунна деш долу хьукма, иза ийманца адам ду, вуьшта аьлча, бусулба адам ду иза аьлла, вай деш долу хьукм дуй, цу хьукмано тӀедожош дац хьуна иза кийрахь, шен даг чохь иза бусулба хилар. Вай тӀехула деш долу хьукма вешна схьагучуьнца деш ду. Амма цуьнан чухулахь доллург, цуьнан кийрахь доллург, цуьнан даг чохь доллург, иза вайна хаа йиш йолуш дац. И хууш цхьа АллахӀ бен вац. ТӀаккха цундела вай деш долу хьукма и тӀехулене хьаьжжина деш ду-кх. Цу чухуленехь дерг вай кего дезаш дац, я вай тӀекхиалур долуш дац. Мелхо а цу хьокъехь Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къеггина вайна билгал даьккхина а ду, ша кийранаш этӀа а беш, нехан дегнаш чу хьежа аьлла ваийтина вац ша аьлла. Кийранаш этӀа а беш, нехан дегнаш чу хьежа ваийтина вац ша, нийса совкъадешнаш царна аццул чӀогӀа къеггина Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу хьокъехь дерг билгал даьккхина доллушехь, тӀаккха а цхьаьна дуккха нах го-кх вайна, хаза хеза-кх вайна, вайна бовза а бевзаш, дуккха нахера гуш лаьтташ дерг ду-кх и адамийн кийрахь дерг, и кегадар. И адамийн кийрахь долчун, цуьнан даг чохь долчунна хьукманаш дар. ХӀан-хӀа, вац и, масала, нийсо езаш. ХӀан-хӀа, ца кхеташ вац иза. ХӀан-хӀа, ца хууш вац иза. Ва вац иза бусулба, мунепикъ ву иза. Я кафир ву иза. Ва тӀехула схьагуш дерг, я лелош дерг, цунах ма дац дерриге а. И тӀехуленехь доцуш, я тӀехуленехь гуш доцучуьнца муха до и хьукма? Мичара до ахь? Делера хаам хилла хьуна? Я и кийранашкахь дерг, дегнашкахь дерг ша бен хууш вац АллахӀ боххушехь, хьайна а хаьа боху ахь? Ахь хьайна а хаьа и адамийн кийранашкахь дерг, дегнашкахь дерг ахь бахахь, АллахӀана ма хаьара, хьайна а хаьа иза ахь бахахь, цӀена керстанал ду-кх ахь динарг тӀаккха. ХӀан-хӀа, суна нехан дегнаш чохь дерг хаа йиш яц, амма Делера хаам хилла суна хьенехан хьокъехь дерг иштта ду ахь бахахь, тӀаккха а керстанал ду-кх ахь динарг. ХӀунда аьлча Делера хаам кхин хила йиш йоцуш, дӀакъовладелла ду и гӀуллакх, тӀаьххьара вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхалхарца. ТӀаккха Делера хаам хьуна хила йиш а яцахь, я нехан дегнаш чохь дерг хууш верг цхьа АллахӀ бен хила а ца хилча, хьуна мичара хиъна и нехан дегнаш чохь дерг, хьуна мичара хаьа? Ахь муха до царна тӀехь и хьукманаш тӀаккха? Муха дуьйцу ахь цара дийр дерг, уьш нислург хилар, ца хилар, царна бакъо еза, ца еза, уьш ша кхета лууш бу, бац, масала, муьлхха а буьйцу-кх вай. Мичара до ахь и хьукманаш? Нехан кийрахь долчун тӀера. Нехан кийрахь долу дерг, и хьуна Делера хаам хилла довза йиш а ца хилча, я цуьнан кийрахь дерг хууш АллахӀ бен а ца хилча, хьуна мичара хиъна иза? Хьуна мичара хаьа, цо ша тӀехула бусулба ву бохуш долуш, далош шахӀадат долуш, кхидолу бусулба динах лелош белхаш долуш, и дерриге цуьнгахь доллушехь, и схьагуш хьайна тӀехула и йоллушехь, хӀан-хӀа, даг чохь тешаш вац иза. ХӀан-хӀа, даг чохь мунепикъалла ду цуьнан. Хьуна мичара хиъна иза? Мичара тӀекхиъна хьо цуьнан? Мичара даьлла хьуна цунах дерг? И дийцахь? И дийца меттиг бац. И дийца меттиг бацахь, хаалахь, и ахь дуьйцуш дерг а дуй, ахь нах бехке ма-барра, керстаналлица ахь бехке беш болу нах а, и санна керстаналлин гӀуллакх дуй хӀинца ахь кегош дерг а. Вай хӀинца билгал ма-даккхара. Делера хаам хилла суна, Делера хаамца хаьа суна хьенехан даг чохь дерг ахь бахахь, керстанал ду ахь динарг. Муха ду Делера хаам кхин хила йиш йолуш боцуш дӀакъовладелла ду иза? ТӀаьххьара вай пайхамаре кхалхарца. Кхин хила йиш йолуш вац цул тӀаьхьа кхин пайхамар. ДӀадаьлла и гӀуллакх. Ахь хьой ву бахахь иштта Делера хаам бохуш, пайхамаре дарже кхаьчна, керстанал ду ахь деш дерг. Ахьа, Делера хаам ца боху суна, делахь а даг чохь дерг хууш ву со ахь бахахь, тӀаккха а керстанал ду ахь деш дерг. ХӀунда аьлча дегнаш чохь дерг хууш верг ша цхьаъ бен вац бохура АллахӀ. Ахь ву, со ву, АллахӀ хилар хӀун ду, со ву, нехан дегнаш чохь дерг хууш бахахь. ТӀаккха юха керстанал ду ахь деш дерг. Ахь кхин кхоалгӀа некъ а бан бац цигахь. Кхин кхоалгӀа некъ а бан бац цигахь. Иштта цуьнах дерг довзуьйту вайна кху таханлерчу дарсо. ХӀара а цхьа ша кепара зӀе йолуш ду тховсалера дарс а дахана долчу шина дарсах. А шина дарсаха хьалхарчу дарсехь вайна довзийтира цо дикка, схьа а доссича, и ийманна цхьа хӀума ца хилар. Иза дакъош долуш хилар. Цуьнан бух балийра цо хьадисера. Ӏелимнех цу хьокъехь къамел а далийра цо. Цул тӀаьхьа шолгӀа дарсехь, цуьнах хоттаделла дара и шолгӀа дарс а, сийсаралера дарс ду-кх иза. Цу дарсехь довзийтира цо вайна, и вай декъалуш ду аьлла дийцина долу и ийман. ХӀокхахь юкъара делиса, ийман декъалуш хилар билгал ма-даккхара, иштта тӀаккха керстаналла ду хьуна и декъалуш, цхьа хӀума дац хьуна и керстаналла. Цуьнан шен дакъош ду хьуна аьлла. Ийманана шен дакъош хилар, керстаналли шен дакъош хилар, цуьнах дерг довзийтира цо вайна. Далил далош, Ӏелимнех къамел далош. Цул тӀаьхьа, сийсаралера дарсехь, довзийтира цо, хӀинца и вай цхьа хӀума ца хилар билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, и ийман вай схьалаьцча, я керстаналла вай схьалаьцча, и цхьа хӀума дац, и дакъош долуш, дуккха шен дакъош долуш хӀума и хилар вай билгалдаьккхича, тӀаккха сийсаралера дарсехь довзийтира цо цу тӀе, и ийманах, масала, керстагера, ийманах муьлхха а цхьа хӀума цуьнгахь нисделча, цуьнаха бусулба ца хуьлу хьуна аьлла. Ийманах дара, масала, новкъара нахана зе деш йолу новкъа йолу хӀума дӀаяккхар. Керстаго новкъа воьдуш, новкъара цхьа кол дӀаяьккхича, цуьнах бусулба ца хуьлу хьуна. А цо динарг хӀун дара? Ийманал дарий? Дара. ТӀаккха ийманал цуьнгахь хилча, бусулба хӀунда ца хуьлу? Ца хуьлу цуьнах бусулба. Иштта хуьлуш дац иза. Изза керстаналле агӀо а. Бусулбачуьнгара цу керстаналлех, цуьнан дакъошах цхьа хӀума дели, хӀинца цуьнах керста а ца хуьлу хьуна. Керстаналла дара, масала, къаркъа малар, хӀума лачкъаяр, иштта кхин муьлхха а Ӏеса хӀуманаш, керстаналлин дакъошах цхьацца дакъош дара уьш. Амма стаг къаркъа меллера аьлла, я хӀума лачкъийнера аьлла, я кхидолу Ӏеса дерг цуьнгара даьллера аьлла, цуьнаха керста ца хуьлу хьуна. А муха ца хуьлу? Керстаналла дац цо динарг? Ду. И керстаналла шигара доллушехьа, цуьнаха керста хила везаш вац хьуна. И довзийтира цо. И ийман я керстаналла цхьа хӀума дац аьлча хуьлуш дерг хӀара ду. И цхьа хӀума ду бахахь, тӀаккха хӀун хилар, ахь муьлхха а керстаго муьлхха а цхьа ийманах хӀума дой, и бусулба хила везаш хилар. Бусулба стаг муьлхха а керстаналлех, вуьшта аьлча Ӏесаллех, АллахӀа ца магийна долу муьлхха а цхьа хӀума дой, цунах керста хила везаш хилар. А ийман, керстаналла цхьа хӀума ца хилар, цуьнан шен дакъош хилар билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха дакъош делахь, церах цхьа дакъа хьоьгахь дара аьлла, хьо бусулба ца хуьлу керста валахь, я бусулбачух керста ца хуьлу, керстаналлин дакъа цуьнгара даьллера аьлла, я нисделлера аьлла. Иштта и довзийтира цо даханчу дарсехь. Ткъа хӀинца кху дарсехь кхо дуьйцург. Вай ма-аллара, а шина дарсаха мелла шен кепара зӀе йолуш ду тховсалера дарса. И тӀогӀул вай цуьнан хьукм дарх, цуьнан тӀогӀул цо лелочуьнга хьаьжжина, бусулба ву хӀара аьлла вай цуьнан хьукм дарха, и Далла гергахь, цуьнан кийрахь, цуьнан даг чохь, и эхартахь, и боккъал бусулба хила веза бохург дац хьуна. Вайна ца хаьа аса кийранашкахь дерг. Далла гергахь цуьнан хӀун меттиг бу, и вайна ца хаьа. Вай деш долу хьукма хӀокху тӀогӀул цуьнан хьоле хьаьжжина деш ду и хьукма. ХӀара довзуьйту кхо. ХӀунда аьлча хӀара коьрта ду, хӀунда аьлча цхьаболчу нахана моьтту, ахь цхьацца нахана такфир ца дича, ахь царна ялсаманица кхаъ боккхуш, уьш ялсамани чу бохуьйтуш бу. Ялсамани, жоьжахатин догӀанаш хьоьгахь долуш санна. И жоьжахатин догӀанаш шайгахь долуш санна, жоьжахате шаьш дӀасахьежа бу цара. И ялсамани догӀанаш хьоьгахь долуш санна, уьш чӀогӀа кхералло-кх. Ахь и такфир ца дича, уьш ялсамани бахана бевлли олий. Хьайн дог паргӀат хила. Вай карахь хӀумаш дац хьуна уьш дерриге. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волчо цхьаъ къаста а вина, и хьенех кафир ву аларх, и боккъал Далла гергахь бусулба валахь, цунна хила цхьа а зе дац хьуна. ХӀокху дуьнен чохь мел волчо цхьана кафиран и бусулба ву бахарх, и Далла гергахь керста валахь, цуьнан цунах бала цхьа а пайда бац хьуна. Ахь деш долу хьукмано цуьнан хуьйцуш цхьа а хӀума дац эхартахь. Амма хьама ду хийцалуш. Хьама ду хийцалуш, мича тӀетевжина, мича бухаца, хӀун Ӏилмаца, хӀун девзаш, хӀун кхеташ, хӀун хууш, хӀун Ӏамийна, хӀун дешна, хьанна хьалха хиъна, мичара Ӏилма схьаэцна, деш дара ахь и хьукманаш. Я вара хьо Делан динах хьайна хетачу агӀора, хьайн дегӀан лаамашца, хьайна моьттучу агӀора, хьайна лууш, хьайн оьгӀазлонаш, хьайн хьежамаш хьалха бохуш, и Делан дин иштта ловзош вара хьо, аьлла, и агӀонаш-м хир ю хьоьга хатта къематдийнахь. Хьан хӀума-м хуьйцу цу гӀуллакхо. Амма цуьнан хийцалуш хӀума а дац, ахь цуьнан такфир дора аьлла, я ца динера аьлла, цуьнан хийцалуш цхьа а хӀума дац. Цундела хьайн дог паргӀат хила. Вай цхьана такфир ца дарха, и такфир вай ца деш верг, и кафир Далла гергахь валахь, и кафир ву хьуна. И шен вовшийн жоьжахати дӀагӀур ву хьуна. Мел чӀогӀа и кафир вац вай бахарх, мел чӀогӀа цуьнан хьуджат хӀотто деза бехказло ю вай бахарх, и кафир волчуьра хьалхавер вац хьуна, са ма гатдехьа цунна. Хьайн дог паргӀат хила, хьайн ког хетций дӀахьуьйжа мегар ду хьуна. ЧӀогӀа кхунах гӀайгӀа-балано, кхо, кху гӀуллакхо хьийзош, наб кхета а ца туьгуш ма бу цхьаберш. И вай боккъал иза цхьа нах ялсамане бохуьйтуш бу моьттуш. Царна билеташ дӀасадоькъуш дерш вай ду моьттуш. Ялсаман догӀанаш вай киснахь ду моьттуш. Дац хьуна. Дац хьуна, хьайн паргӀат хила хьо. Ялсаман догӀанаш вайгахь дац. Цига вахийта везарг, ца везарг и АллахӀ ша къастор ду. Вай деш дерг кху дуьнен чохьа, вай деш дерг, и бусулба дино вайна схьа ма-даллара, я элчан суннато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-гайттара, цу адаман тӀоллене хьаьжжина хьукам ду-кх вай цунна деш дерг. И кийрахь дерг, и вай хаа йиш яц, и вай тӀекхиа йиш яц, цунна тӀе элча ца кхиъна ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча ца кхиъна волу цунна тӀе вай мичара кхуьур ду? Элча ца гӀиртина я цу тӀе кхиа. Цо ша бохура мелхо а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехан кийранаш этӀа а беш, дегнаш чу хьеша, ша ваийтина вац иштта. Масане ламаз деш я кийрахь кхий долуш хир бу нахана юкъахь. Нах масане хир бу иштта беш, шега аьллачу хенахь шен асхьаба, ацца аьлла дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хилийтахь, иштта долчунна тӀекхиа ваийтина вац ша. И церан кийранаш этӀа а беш, дегнаш чохь церан хӀун ду хьажа ваийтина вац ша. ТӀехула схьагуш ламаз деш, Дела цхьаъ веш ву яра, тоьаш ду шена, бусулба ву, дӀавитта, Ӏадвитта. Корта баккхийча шега цуьнан аьлча, ма баккха, لعله يصلي, ламаз деш стаг хила там ма бу иза, бохура-кх элчано. Аца аьлла дара цуьнга асхьабо, ва муха ламаз деш, хилча дуй ламаз деш? Масане ву ламаз деш, шен даг чохь кхий долуш лелаш нахана юкъахь? Аьлча, тӀаккха жоп делира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу нехан кийранаш этӀа а беш, дегнаш чу хьежа ваийтина вац ша хӀета аьлла. И тӀехула схьагуш дерг ламаз деш бусулба стаг вуй иза, и шена кхачаме ду. КхидӀа церан кийранашкахь хьо бакъалла лелаш вуй, хьо тешаш вуй, ваций хьан, хӀун дуй, даций, хьо даггара аьлла дарий, дацарий, хьо иштта-вуьшта, шен болх бац иза. И шен гӀуллакх дац. Иза Дала ша къастор ду бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду. Цундела и вай деш долу хьукма, и пайхамар ма-дарра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо тӀехула хӀун ду цуьнгахь хьагуш? Ла илаха иллаллахӀ ду-кх. Бусулба ву ша. Ламаз, марха, кхидерг, дин белхаш лардеш ву-кх. ТӀаккха бусулба ву-кх иза. Ва догахь керстаналла ма ду цуьнгахь долуш. ХӀай, и керстаналлаш дуккха ма ду, цуьнан дакъош ма ду. И керстаналлах цхьа хӀума доллушехь, цунах керста хуьлуш ма вац. Керстаналлах цхьа хӀума сагера доллушехь, цунах керста ма ца олу. Иштта хуьлуш ма дац иза. И ду, вай дуккха, дуккха вайн юкъара нах ца кхеташ дерг а и ду. Амма и дерриге элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардинчу тӀера схьаэцна ду-кх, хӀинца кхузахь вайна гурга ма-хиллара. Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатера, цо беанчу некъа тӀера, я цо нахаца лелийна долчун тӀера схьаэцна ду-кх вай и дерриге. И хьуджат хӀоттар, и бехказло ялар, и нехан кийранашкахь долчун тӀекхиа ца гӀертар, и вайна тӀедиллина ца хилар. И цо Къуръано дийцина ду-кх вайна, и хьо цунна тӀекхуьург ца хилар, иза АллахӀан бен хууш а ца хилар, и нехан кийранашкахь дерг. Ткъа мичахь ду вай дерриге, хӀокху дерригенаха? ХӀокху дерригенаха мичахь ду вай? ХӀара дерриге хилча, Къуръан, элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу бух тӀера хилча хӀара дерриге, вай мичахь ду? Вай хӀун юкъаметтиг ю цу Къуръанаца, цу элчан суннатаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цундела и довзуьйту кхузахь. И адаман тӀогӀлене, цуьнан тӀогӀленаца дуьстина, вай я мигир дац хьенехан, я минехан такфир дан. Цуьнгара цхьа керстаналла я цхьа ширкалла даьллехь а, иштта деш дац иза. Цунна хьуджат ду хӀотто дезаш, цуьнан шен бехкамаш бу, шен дуьхьалонаш ю цу гӀуллакх. И хьуджат хӀотто дезаш бу цхьа кхин нах, вай хӀоттош дац иза. Ахь аьлча, дуккха ву-кх кхунах ца кхеташ верг, и тамашийна хеташ верг. Ткъа тамашийна-м хета, шена ца девзарг дерриге ма хетий хӀоранна а тамашийна. Амма динера, динехь долуш дерг ду-кх иза. Цундела вайна кхета чӀогӀа коьрта дерг а ду-кх иза. Вайна кхета чӀогӀа коьрта дерг ду хӀара, и тӀогӀлене хьаьжжина деш вай хилар и хьукм. Цуьнан масалш а гур ду вайна хӀинца кху дарсехь. ТӀогӀлене хьаьжжина хьукм дичахьана вай девлла хилар. КхидӀа долу чугӀалена вай тӀекхиа дезаш ца хилар, я гӀерта дезаш ца хилар, кхуьург а ца хилар. И вай тӀогӀула дина долчу хьукмано и ялсамане вогӀуьйтуш а ца хилар. И вай тӀогӀула хьаьжжина дина долу хьукм дуй, и хьукм вай динера аьлла, вай и хьукм динера аьлла, и ялсамане гӀур вац цкъа а. И кафир валахь, и мунафикъ валахь, и шен кафир, и шен мунепакъалла цуьнгахь долуш ду хьуна. И волуш ву хьуна и кафир, и мунепакъ, АллахӀан герга дӀакхаьччахьана. Амма вай тӀогӀула лелош дерг, вешан юкъахь, адамашна юкъахь, дуьнен чохь вай лелош дерг хӀун ду? И бусулба хилар тӀедоьгӀна леладо-кх вай цуьнца лелош йолу юкъаметтиг а, цуьнца лелош дерг а. А хӀунда? ТӀогӀула схьагуш дерг вайна и долун дела. Кийранашкахь дерг, дегнаш чохь дерг вайна хаа йиш йоцун дела. ЧӀогӀа вай кхета дезаш долу коьрта дерг ду хӀара. ТӀаккха боху: ليس معنى أننا نثبت حكم الإسلام لشخص. Цхьана стагана вай бусулба ву аьлла хьукм даран маьӀна дац хьуна. أو نحكم له بالإيمان الظاهر. Я цуьнан ийман ду аьлла вай цуьнан хьукм дара, цуьнан тӀогӀленаца дуьстина. Вай цуьнан и хьукм дара дац хьуна цуьнан маьӀна, а цуьнан маьӀна дац хьуна: أننا نحكم له بدخول الجنة, вай и ялсамане воьдуш ву аьлла хьукм до бохург дац хьуна иза. وسلامة باطنه من الشرك, цуьнан кийрахь, цуьнан даг чохь ширк дац бохучу маьӀнина дац хьуна иза. بل الرجل يعطي حكم الإسلام, мелхо а стагана вай хьукм до, لمعاملات الحياة الدنيا, дуьнен чохь, дуьнен дахарехь, цуьнца лело езаш йолу юкъаметтигаш юй, цуьнга хьаьжжина. Дуьнен чохь, дуьненан хьукманца вай цуьнца лело дезачуьнга хьаьжжина. Дуьнен чохь долу хьукманца вай цуьнца лело дезаш дерг хӀун дара? ТӀехула схьагуш долчуьнца цуьнан хьукм дара. Шахадат далош хилча, ламаз-марха долуш хилча, бусулба ву ша бохуш лелаш хилча, ахь керста аьлча, ахь ша керста ву аьлча, хьоьга летар хилча, тӀаккха бусулба ву-кх, цуьнга хьаьжжина хьукм до хьуна вай цуьнан боху. Ткъа и вай цуьнан тӀехула адаман бусулба ву аьлла хьукм дарийн маьӀна дац хьуна, я цуьнгахь ийман хиларца тӀехулене хьаьжжина, вай цуьнан хьукм даран маьӀна а дац хьуна, вай и стаг ялсамане воьдуш ву аьлла хьукм до бохург дац хьуна иза. Я иза шен даг чохь, и мушрик вац, и кафир вац боху маьӀна дац хьуна иза. ХӀара дерриге а вайна хууш дац хьуна цунах дерг. И-м хила там бу хьуна жоьжахате гӀур волуш а, и-м хила там бу хьуна бакъалла мушрик, кафир, мунепакъ. Делахь а, и цуьнан кийрахь дерг, и АллахӀан гергахь дерг, и АллахӀан хууш дерг, вай тӀе кхиийш йолуш дац-кх иза. Вайна девзаш дац-кх иза. ТӀаккха вай стенца до и хьукма цуьнан тӀехулене хьаьжжина? Цуьнан кийрахь дерг, цуьнан нийяташ, цуьнан даг чохь дерг, уьш ца кегадо вай. Вайга и кега а ца ло. Хьайна хетарш-м дуьйцур ду, хьайна лууш дуьйцур ду, хьайн дегӀан лаамаш буьйцур бу. Хьайн цу стагца гамо ялахь, и иштта хьайна хила лаарна, и кафир хила хьайна лаарна, цуьнан вон мел дерг хьайна лаарна. И хьайн лаамаш-м буьйцур бу ахь. Амма буьйцур бац ахь иза ислам динаца дуьстина. Ислам динаца дуьстича хила дезаш дерг а, иза цуьнан кийрахь долчун, даг чохь долчун вай тӀе кхиийш йолуш дац, тӀехула цуьнгахь гуш дерг хӀун ду? Бусулба гуш ву хӀара я керста гуш ву хӀара? Бусулба гуш ву. Ша баха а бах цо бусулба ву, шахадат даладо цо, ламаз-марха ду цуьнан, бусулба ву-кх иза тӀаккха. И вай бусулба ву аьллера аьлла, и даг чохь керста валахь, и Далла гергахь керста валахь, и даг чохь мунепакъ, я Далла гергахь мунепакъ валахь, цуьнан цхьа хӀума хийца ца делла хьуна. И ша волу мунепакъ, и ша волу кафир, мушрик хир ву хьуна, и цо шен жоьжахате схьаоьцур ю хьуна. Делахь вай дина долу хьукмана гал хӀун даьлла, цхьа хӀума ца даьлла, вай я мелхо иштта бен дан йиш яцара и хьукм, тӀехула схьагучунна царна дина дара вай и хьукм. Дуьнен чохь цо лелочуьнга хьаьжжина дина дара вай и хьукм. А хӀун дара цо лелош дерг? Аьлча, масала, меттехь ма олу, лелочуьнга хьаьжжина деш ду-кх шаьш и хьукм олий. А хӀун ду цо лелош дерг? Ширк деш ву-кх и кафир? Аьлча, я керстанал деш ву-кх иза, я тӀагӀутал лелош ву-кх иза. ТӀаккха мушрик, кафир, тӀагӀут ду-кх иза. И цо лелочуьнца деш ду-кх ша и хьукм олу. А меттехь дӀахаттар кхоллало. Ва нах, и ширк цуьнгахь долу, я керстанал, я тӀагӀутал, шеко яц, хир ду уьш дукха нахехь. Долуш ду уьш, ма-дарра аьлча. Амма цуьнца дуй цуьнгахь шахадат далар? Дац бахахь, сан къамел хӀокху чекхдаьлла. Амма вайна хаа ма жоп. Цуьнан жоп ду аьлла дуй. Ду цу ширк, ша деш долу ширкаца, куфраллица, цуьнгахь шахадат ду. Шахадат далош ву иза. Ламаз-марха ду иза. Дика ду, цхьацца болчаьргахь малон ламаз ца деш берш хир бу. Амма кхидерг ду-кх. Ислам динах кхин дуккха белхаш дуй цуьнгахь? Ду. ТӀаккха хӀокхуьнгара даьлла долу цхьа керстанал, цхьа ширкал, цуьнгара даьлла долу хӀокху цхьаьнга хьош ву хьо, кхидӀа динах, ийманах цуьнгахь долуш долу 10, 20, 100 хӀума, цуьнга хьош а вац хьо. И муха хуьлу? И муьлха терзан тӀедиллина дуссуш ду ахь? Муьлха терзан тӀехь оьзна ахь иза? Нийсонан терзам дац иза. Кхин дика аьлча, ислам дин терзам дац иза. И ду-кх вай кхета дезаш дерг. ТӀаккха боху цо: «فيرث من أبيه المسلم», бусулба волу шен дех ирс оьцу цо. Масала, стаг шен даг чохь, АллахӀан гергахь, керста ву иза, тӀехула цо схьалелош дерг, тӀехула вайна гуш дерг бусулбанал ду-кх. ТӀаккха цу стаге шен да велча цуьнан ирс оьцуьйту-кх вай. Масала, вай бохург шарӀ долуш, шарӀ лелош долуш, меттиг хьал хилча, я шарӀ даллахь, дацахь, цуьнан шен чуьрчара, цуьнан гергарчара ирс дӀасадоькъучу хенахь стаг велча, хӀокхуьнга ирс оьцуьйту-кх цуьнах. Амма хӀара Далла гергахь керста ма вара. Хьуна тӀехула схьагуш дацара иза. ТӀаккха керстачуьнга ирс эцийта йиш ма яц. Бусулбачунах ирс эцийта йиш яц керстачуьнга. Масала, да велла, кӀант буху висна, я кӀант велла, да буху висна. ХӀокху буху висинчуьнга оцу веллачун бахам буй, цуьнах цхьа а хӀума кхунна яла йиш яц. Нагахь хӀокхаршинах цхьаъ керста валахь, я и велларг керста валахь, я буху виснарг керста валахь, яла йиш яц. А дуьне я бусулба дин доладелчхьана схьадогӀуш дерг. ХӀокхо кхин дика масал далор ду цу хӀуманна. СхьадогӀуш дерг хӀун ду? ТӀогӀулене хьаьжжина, бусулба ву бохуш хӀара валахьа, кхуьнга ирс оьцуьйту-кх. Амма и хила тар ма ло, хийла дукха хила тар ма ло, иштта и ирс эцнарг, и бусулба а воцуш, и керста волуш, и мунепикъ волуш, и мушрик волуш, и тӀагӀут долуш, масала. Хила йиш ма ю иштта. И боккъала хила йолу меттиг, масал, кхо кхин диканиг дала а ду кхузахь. Иштта и ирс эцарх тера ду хьуна, ويتزوج من المسلمين, бусулба нахах зуда а ялайо цо. А яло йиш ма яц керстачо бусулба зуда, цуьнга яхийта йиш ма яц. Дика ду. Хьан накъосто, я хьуна вевзачо, я хьан йоӀ, хьан йиша, ахь цхьана зало дина дӀалуш йолу. И ахь зало деш волу стаг, хаьий хьуна и Далла гергахь бусулба ву, вац? Цхьанний дена-м ца хаьа. Я цкъа а хаа йиш а ма яц. Цхьа АллахӀ воцчунна. ТӀаккха ахь муха бо цуьнан царний мах, ахь хьан йоӀ муха ло, хьан йиша ахь цуьнан зало дина, ахь дӀа муха ло? Керста стаге яла мегаш ма дац. ХӀара бусулба ма ву, керста ма вац хӀара ахь баккхахь, мичара хии хьуна и бусулба вуй? Цуьнан даг чохь дерг хаьа хьуна? Ца хаьа. А мичара хаьа хьуна? ТӀогӀул хьаьжжина, шахӀадат далош, ламаз, марха долуш вац иза. И баккха вай, кхин ма ца баккха. И баккха вай. И тӀогӀул хьаьжжина деш ду вай и хьукм. И тӀогӀул вай хьаьжжина вай хьукм динарг, иза хила ма тарло хийла мушрик верг, кафир верг, тӀагӀут дерг, мунепикъ верг, и хила ма тарло. Вай бусулба ву бохуш верг, и Далла гергахь керста хила ма тарло иза. Цуьнан вай инкарло ма яц еш ерг. Амма и Далла гергахь мила ву дуьйцуш ма дац вай. Цуьнан даг чохь хӀун ду дуьйцуш ма дац вай. И кхин белхаш ду. Вай деш долу хьукма хӀокху тӀогӀуленехь, дуьненан чохь долу дахарехь деш долу хьукма ду вай деш дерг. ХӀокху дуьненан дахарехь кхуьнан тӀогӀул схьагуш дерг, кхуьнгара вайна билгалдаьлларг хӀара бусулба хилар ду. ТӀаккха бусулба ву-кх иза. Бусулба ву-кх иза тӀаккха. ХӀара Далла гергахь мила ву хууш ца хилча, хӀара бусулба ву эр дац я керста ву эр дац, до муӀтазилаш санна. И баха деза вай? Ца деза. Вай деш долу хьукма кху дуьнен чохь долу хьукма ду, дуьнен чохь бусулба ву-кх иза. Вуьшта аьлча, дуьненан хьукманца бусулба ву-кх иза. Эхартан хьукманца, Далла гергахь долу хьукманца, кафир хила там бу иза, мушрик хила там бу иза, тӀагӀут хила там бу иза, мунепикъ хила там бу иза. Амма вайна дуьнен чохь долу хьукманца бусулба ву-кх иза. А хӀунда, мичара? Цуьнан тӀогӀулене хьаьжжина. Бусулба ву ша, шахӀадат далош, ламаз, марха, кхин йолу Ӏамал еш. Бусулбанал ду-кх цуьнгахь схьагуш дерг. ТӀаккха бусулба ву-кх иза. Цундела цуьнан да велча, я кхин волу гергара цуьнан верасах цхьаъ велча, хӀокхуьнга ирс оьцуьйту. Цуьнга бусулба зуда, цуьнга яха а йохуьйту. ويدفن في مقابر المسلمين. Бусулбанийн кешнашка дӀа а вуллу иза-м. Велча бусулбанийн кешнашка дӀа а вуллу, керста стаг вала йиш ма яцара цига дӀа. وقد يكون ممن يبطن الكفر, амма и верриге, и вай вагарвинарг, масала, и шен да велча цунах ирс эцийтина, бусулба зуда а яхийтина, бусулба кешнашка дӀа а воьллина, вай дӀаверзийнарг вуй, масала, иза-м шен даг чохь керстанал хьулдина лелаш верг а хила ма тарло хьуна, бах цо. Вайна бусулба ву моьттуш, даг чохь, Далла гергахь, и бусулба а воцуш хила ма тарло. ولكننا, делахь вай, لم نؤمر, вайга لم نؤمر بأن نشق عن قلوب الناس, нехан кийранаш этӀош, нехан дегнаш чу хьежа аьлла омра ца дина-кх вайга. И хьайга омра ца дина долчу хӀуманна тӀекхиа ма гӀертахь хьо. Хьоьга нехан кийрахь хӀун долу, нехан дегнаш чохь хӀун долу хьежа омра ца дина. И тӀекхиа ца аьлла. Я хӀунда ца кхиира аьлла, цунах дерг хьоьга хоттур долуш а дац. ТӀаккха и Ӏаддитахь, и хьан гӀуллакх дац дерриге. قال شيخ الإسلام رحمه الله. Шайхул-Ислам Ибн Таймият ву вуьйцург, АллахӀ къинхетам бойла цунах. Цо боху: الإيمان الظاهر, тӀогӀул долуш долу ийман дуй, иза الذي تجري عليه الأحكام في الدنيا, дуьнен чохь хьукманаш лелаш долу, дуьнен чохь хьукманаш лелаш долу и тӀогӀале юй, иза цо لا يستلزم الإيمان في الباطن, цуьнан кийрахь, цуьнан даг чохь цуьнан ийман хила деза бохург дац хьуна иза. Вай тӀогӀул, хӀинца хьовсалаш, хӀинца шайх Ахьмад Фарид къамел дара хӀинца вай лакхахь динарг, вай дийцинарг. И кхетам Ибн Таймията а буьйцу вайна хӀинца. Ибн Таймията къамел даладо шайх Ахьмад Фарида, и декъа шен къамел ца хилийта. И ша дуьйцуш дерг мичара ду хьуна, Ибн Таймията къамел даладо, шайх Ахьмад Фарида мурджиит ву аьлла, масала. Вахкавелла ву, я ненан стаг дуьйцуш вац, галваьлла ву, Ӏакъидат йовзуш вац аьлла. ТӀенехаш хьокхур яра вай. Ибн Таймиятан хӀун до вай? Ибн Таймияти къамел даладо кхо тӀаккха ша динчу къамелан тӀе. Иза шен къамел до хьуна. ХӀокху меттигахь Ибн Таймият деш дерг а аьлла. ХӀун боху Ибн Таймията? И тӀогӀул дуьнен чохь вай деш долчу хьукмано тӀедожош дац хьуна цуьнан кийрахь а иза ду аьлла. Вуьшта аьлча, и тӀогӀул вай бусулба ву аьлла, цуьнан деш долу хьукмано иза даг чохь бусулба хила веза бохург дац хьуна иза. Даг чохь и бусулба хила веза, Далла гергахь и бусулба хила веза бохург дац хьуна иза, боху цо. وإن, хӀунда аьлча, وإن المنافقين, мунепикъ нах, الذين قالوا, аьлла болу, Къуръан аят ду хӀинца, آمنا بالله, АллахӀаца ийман ма диллина оха, وباليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийнаха, къематдийнаха, وما هم بمؤمنين, муъмин ма бац уьш. Бусулба ма бац уьш, бохура АллахӀа Бакъарат сурат чохь 8-гӀачу аятехь. Цу мунепикъ наха бохура, шаьш АллахӀаца, къематдийнах ийман диллина тешаш ду шаьш. Амма АллахӀа тоьшалла до царна: وما هم بمؤمنين, бусулба ма бац уьш аьлла. Цара шаьш бусулба ду тӀехула бохуш дерг, церан дегнаш чохь дерг хууш волчу АллахӀа дацаре до, хӀан, бац уьш бусулба аьлла. ДӀадоккху церан дерг. هم في الظاهر مؤمنون. ТӀехулене вай хьовсийча, бусулба бу уьш, يصلون مع المسلمين, бусулба нахаца царна ламазаш деш, ويناكحونهم, церан загӀлонаш деш, яхийтар, яийтар, ويوارثونهم, ирс эцар долуш, шайн гергара цхьаъ велча, я хӀорш белча, кхеран бу йисинчух, кхеран вераша ирс оьцуш. كما كان المنافقون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан, АллахӀан элчан замангахь мунепикъ нах ма-хиллара. Элчан замангахь, صلى الله عليه وسلم, мунепикъ нехан хьал дацара иза иштта. Хаа ма хаьара уьш бусулба хилар. Аьлча, мунепикъаш уьш хилар хаа ма хаьара элчанна а. Амма тӀехула цара схьагойтуш дерг хӀун дара? Я вуьшта аьлча, цкъа хьалхара аьлча, и мунепикъалла хӀун ду? Керстаналла ду-кх, я керстаналла а бухахь хир волуш ву ца аьлла элчано, аьлча Къуръано, и мунепикъ. Керстаналла а бухахь хир верг ву-кх и мунепикъ. Вуьшта аьлча, керстаналла ду-кх иза. ХӀара керста стаг, хӀара билггал хӀинца керста вуй хууш хуьлу-кх и, хӀара билггал мунафикъ вуй хууш волу стаг, маьӀна хӀун ду цуьнан, и билггал керста вуй хаьа-кх пайхамарна. Амма цхьа меттиг бийцахь, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀорш мунепикъаш бу, хаьрга зуда ма яхийта. Я уьш велли хӀоттабай зуда ма ялае. Я уьш бусулбанийн кешнашка дӀа а ма бохка. Я уьш белча церах ирс ма эца, я шайн стаг велча цаьрга ирс ма эцийта. ХӀунда аьлча уьш мунепикъаш бу. И бохург ду, кафирш бу бохург ду-кх. И пайхамар дина цхьа меттиг йийцахь, цхьа а меттиг бац. ТӀаккха муха ца дина пайхамар и, صلى الله عليه وسلم? Церан дегнаш чохь дерг пайхамарна хууш а дара хӀинца. Цуьнан шегара хууш дацара иза, АллахӀера хаа ма царна хууш дара цуьнан. ХӀара нах мунепикъаш буй. Амма уьш эхь ца хеташ, пайхамарна дуьхьал хӀиттина, хьалха хӀиттина, шаьш бусулба ду бохуш лелаш бара, ийман диллина ду шаьш бохуш. АллахӀа цуьнга хаам бинера, бац хьуна уьш. وما هم بمؤمنين, бац хьуна уьш муъмин нах. Бац хьуна уьш бусулба нах, уьш мунепикъаш бу хьуна аьлла. Мелхо пайхамар церан цӀераш язъяйтинера шен асхьаб волу Хьузайфате дӀа, хьенех, минех мунепикъаш бу хьуна уьш аьлла. Билггал хӀара нах мунепикъаш буй хуушехь, вуьшта аьлча билггал хӀорш кафирш буй хуушехь, пайхамар цхьана меттехь, уьш бусулбанийн кешнашка дӀа ма бохка, я цаьрца загӀло ма де, я цаьргара ирс эцар, я цаьрга ирс эцийтар ма хилийта аьлла, я цаьрга салам ма ло, цаьргара салам схьа ма эца аьлла, цхьа меттиг бийцахь. Керста стагаца мегаш доцуш долу хӀуманаш дацара хӀорш дерриге? Дара, шеко яц. ТӀаккха уьш мегаш доцуш долу хӀуманаш доллушехь, хӀорш керста буй шена билггал хуушехь, пайхамар хӀунда лелийра цаьрца хӀара белхаш? Лелийра вай дуьнен чохь деш долу хьукма тӀехулене хьаьжжина деш долун дела. ХӀун бахара цу мунепикъаша? Тхо бусулба ду, ахи а шаьш бусулба ду. Бусулба ду-кх шу тӀаккха. Бусулба ду-кх шу тӀаккха. Пайхамарна ма хаьа баций. Пайхамарна хиъна ца Ӏаш, цо шен цхьаболу асхьабашна ма хаийтина иза. Церан цӀераш ма язъяйтина цо дӀа шен асхьабашка. Ойла йой аша. Ойла еш, мел тамашийна хӀума ду. Мел боккха, мел боккха цакхетам дӀабаккха дезаш долу хӀума ду хӀара. Я вуьшта аьлча, мел доккха далил ду хӀара кху гӀуллакхана. Билггал шена хууш долу. Цу пайхамарна хаьара совнах, цо шен цхьацца асхьабашна довзийтина долу гӀуллакх. ХӀорш ша бусулба баций, хӀорш мунепикъаш буй, девзаш вара-кх Хьузайфат, масала. Дика ду пайхамар. Пайхамара ца дийцинера иза. Я пайхамаран хууш и хиллехьа, цо ца лелийнера хӀорш. Цул тӀаьхьа Хьузайфат, масала. Цо мукъана а хӀунда ца лелийна? Цо мукъана а я хӀунда ца лардина хӀорш? ХӀорш мунепикъаш бу шуна, хӀокхаьрга зуда ма яхийта, я кхаьрца загӀло ма леладе, ма де, дича шу загӀло хир дац шуна, хӀорш кафирш бу. Цхьа меттиг. Ма бохку хӀорш бусулбанийн кешнашка дӀа аьлла, цхьа меттиг. Иштта кхидӀа, цхьа меттиг. Яц цу тайпа меттиг. Улле а яц. ХӀинца цу меттехь цхьаболчара ала тарлур долу хӀума далур ду вай, и алахь, кийча жоп хьалхе вайна хилийта цунах. Ӏумар вара бохуш ву со, билггал дага ца догӀу суна. Цо дора Хьузайфат стаг велча Мадинатехь, стаг велча, цигахь докъа ламаз ца деш Хьузайфат юьстах ваьлча, Ӏумара а ца дора цигахь докъа ламаз. Ӏумарса Хьузайфат ларвора. Цо докъа ламаз дечунна а бен докъа ламаз ца дора Ӏумарс. Докъа ламаз цхьаъ велла, докъа ламаз ду деш. И цига докъа ламаз ца деш Хьузайфат дӀавоьдий, Ӏумар дӀаводар. Хьузайфат докъа ламаз дой, Ӏумарс дӀахӀуттий докъа ламаз дора. ХӀунда деш дара Ӏумар Хаттаб? Хьузайфатан мунепикъаш муьлш бу пайхамар бовзийтина бара, тӀаккха Хьузайфата и мунепикъ вуй велларг, цигахь докъа ламаз ца деш дӀаводар иза. И бусулбаниг вуй, ТӀаккха шен докъа ламаз дора цо цигахь. Цо иштта дой хууша, цуьнах кхеттача Ӏумара, и мунепкъан докъа ламаз дан ца лууша, Хьузайфа дӀавода, хӀа, и лаа ца вахана хьуна дӀа. ХӀара мунепкъ волун дела вахана хьуна, дӀа мунепкъаш муьлш бу, цуьнан пайхамар бовза ма бовзийтинера, дӀа ма базбайтинера. Цундела вахана хьуна хӀара дӀа, олий Ӏумара дӀаводар цуьнан докъа ламаз ца деш. ТӀаккха цхьаволчун нехан ойланаш хьовзо дагада тарло-кх, хӀара и цо хьукам деш вара Хьузайфат. Цундела докъа ламаз ма ца дора цо аьлла. ХӀара уллий а дац. Уллий а дац хӀара цу балхана. ХӀунда дац аьлча, Хьузайфат и мунепкъан шен и докъа ламаз дан ца лаарна, хьо докъа ламаз мел дечохь докъа ламаз дар хьуна тӀехь ваджиб ма дац. Цхьана наха дичахьана тӀера долуш ду иза. Ахьа хьайна ял яккхарна, ял езарна дийр ду ахьа иза дахь. Амма ахьа а цигахь дӀахӀоьттина дан дезаш, хьуна тӀехь ваджиб, хьуна тӀехь фарз дац-кх иза. ТӀаккха цу мунепкъан и дичи эрна дуй хууш, шена и дан а ца лууша, дӀа юьстах валар-кх иза, масала. Ца дора-кх цо иза. Делахь цо хьукам деш хиллехьара Хьузайфат, хӀара кафир ву, цундела ца до ас аьлла. И хьукам деш цо цуьнан хиллехьара, я мунепкъ аьлча кафир хуьлу-кх иза. И хьукам деш и хиллехьара, цо шен бисина болу накъосташна, кхидӀа болчу нахана а билггал даккхар ваджиб ма дара цунна тӀаккха. Кафиран ламаз дан йиш ма яц хьан, докъа ламаз цунна гечдар деха йиш ма яц хьан. ТӀаккха бусулба нахе дӀахӀоьттина, цунна гечдар муха доьхуьйту, цунна доӀа муха дойту, цунна докъа ламаз муха дойту кхо шена хаа хууш? Шена га а гуш и гӀуллакх. Ша цунна хьукам дина а долуш, хӀара кафир ву шуна аьлла ша хьукам дина а долуш, дайта йиш ярий цо кхиболу бусулба нахе ламаз? Яцара дера-кх. ТӀаккха и хӀун маьӀна ду? Цо хьукам деш ца хилла царна. Шена мунепкъ вуй хуун дела. И цунна дича а эрна дуй хууш, я шен цуьнца болчу цабезаман ца дора-кх цо, ца лаара-кх цунна и дан. Амма хӀара кафир ву хӀара аьлла, и юьстах волуш хиллерий, тӀаккха цо нахана билггал дар ваджиб дара цунна тӀехь, и кафир ву, ма де цунна ламаз аьлла. ХӀунда аьлча хьарам ма ду, дан бакъо ма яц, ислам динехь дихкина ма ду кафирна ахь Дала гечдойла алар, Дала къинхетам бойла алар, цунна докъа ламаз дар. А хӀара дерриге и дац. Докъа ламаз юкъахь и Дала гечдойла алар, Дала къинхетам алар, и докъа ламаз дар, и дерриге дац. ХӀокхо хаа хууш ша цхьаъ юьстах ваьлла бисина нахе муха дойтур дара цо докъа ламаз? Хила йиш яцара цу тайпа дерг. Хила аьтто бацара цу тайпа дерг. Цундела хӀара вай дуьйцуш долчун дуьхьал догӀуш хӀума а дац кху юкъахь. Хьузайфат иштта шена ца лаарна, ца дора-кх иза, и дар шена тӀехь ваджиб а доцун дела. Юьстах волар-кх иза. Амма ца волара иза царна хьукма а дой. И хьукма а дина волуш хиллехьа, вай ма баххара хила дезаш дара хьал. Бисинчарна цо билгал дина хила дезаш дара. Я и доцург цу тӀехь чекхдолуш ма дац, докъа ламаз даха, юьстах валарх чекхдолуш ма дац. Гуш ма ду цуьнан бусулбанийн кешнашка ваьхьна дӀавуллуш. А бакъо юй цуьнан тӀаккха шена и кафир вуй хуушехь, нахана билгал ца даккха. И билгал даьккхича нах валлахь, дика ду шайн луург де, со дӀа аьлча ваьлла эр дара цо. Амма нахана билгал даккха дезаш ма вара, хӀара кафир ву шуна. ХӀара суна пайхамар соьга цӀа дӀаяздайтинарг ву шуна. Ма валлара бусулбанийн кешнашка дӀа, ала дезаш ваджиб ма дара цунна тӀехь тӀаккха. Иштта, ирс эцар и веллачуьнца, цуьнан бух дисина долчу хӀуманах, бух бисинчаьрга ирс оьцуьйтуш ма ду. Ала дезаш ма вара иза, хӀара шу велла волу стаг кафир варий хаьий шуна, цунах ирс эца йиш яций хаьий шуна аьлла. Цкъа а ца аьлла. Иштта, цо зуда ялош, и цуьнан вевзаш волу, цуьнан бевзаш болу цу мунепикъ нах, масала, зуда ялош, церан йоӀ маре йоьдуш, масала, и йиша маре йоьдуш, уьш велий хӀуьттий маре йогӀуьйтуш, и дерриге сурт гуш ма ду Хьузайфатан. Цхьана меттехь аьллий цо, ма яхийта хьайнех шайн йоӀ, и кафир ма ву аьлла. Ма яха, ма и велий хӀоттавой, ма ялае цуьнан йоӀ а, я цуьнан йиша, и кафир ма ву цо и велий волуш дина долу никахь, и там мах бар кхочуш хуьлуш ма дац, аьллий цхьана меттехь, цкъа а ца хилла. Амма хууш дарий Хьузайфатан, уьш ша мунепикъаш буй? Дара дера, пайхамар цӀераш дӀа ма яздайтинера, шайн цӀераш царнийн бевзаш бара цуьнан. А мунепикъаш муьлш бу? Кафирш бу-кх. Аса кафиршал бухахь хир берш бу-кх. И хууш доллушехь, уьш бусулба муха лаьррера тӀаккха? Муха лаьррера? Мурджиит вара иза тӀаккха? Уьш кафирш буй шена пайхамар дийцина билгал даьккхина, цо шега цӀераш яздайтина йоллушехь, Хьузайфато уьш бусулба болуш санна, бусулба нахаца ма леллера цаьрца юкъаметтиг лелош, бусулба нахаца долуш долу хьукма цаьрца муха лелийнера цо? Мурджиъхо вара иза тӀаккха? Муха лелийнера цо иза? Лелийнера дегнаш чохь долчун тӀе ша кхиа везаш воцун дела, ша дан дезаш долу хьукма цо тӀогӀун лелочуьнга хьаьжжина, хьукма дичхьана ша ваьллан дела, тӀогӀула хӀун ду цара лелош дерг? Шахадат даладо, ламаз, марха ду, бусулба бу-кх уьш тӀаккха. Бусулба бу-кх уьш тӀаккха. И ду-кх ислам дин. Хьо цунна реза вуй, ваций, хьуна и девзий, ца девзий, хьуна и дуьйцуш мурджиъхой хетий, ца хетий, и хьайн болх бу, хьайн гӀуллакх ду. Хьо реза волчу кепара, хьалаамаш царна доссийна дац Аллах ислам дин. Хьо муха валахь, хьо реза валахь, вацахь, хьуна хӀун а хетахь, дин хӀара ду-кх. Ахьа, иштта дацара алий, даккхахьа и билгал, дехьа билгал и тӀаккха. Вай ладугӀу хьуна ахьа билгал дечуьнга. Билгал даккхахьа иза. ХӀан-хӀа, ца дора. Хьузайфато уьш кафирш бу бахара. Цо иштта хьукма дира царна алий. Пайхамар динарг ца дуьйцу хьуна вай. Пайхамар и ца леладар ца дуьйцу хьуна вай, я Хьузайфата и ца леладира алий. Даккхахьа цхьа меттиг билгал. Цхьа а меттиг боккхур бац ахь. Билггал кафирш буй шена хуушехь, уьш тӀогӀула цара схьагойтуш дерг бусулбанал ду, тӀаккха бусулба бу-кх уьш. Бусулба бу-кх уьш тӀаккха аьлла. Мелхо а гуттар тамашийна дерг. Хьовса вай кхидӀа. ولم يحكم النبي صلى الله عليه وسلم فيهم بحكم الكفار المظهرين الكفر. Пайхамар царна, цу мунепикъ нах буй, хӀокху меттигах ца кхетахь аьлла, юха билгал йоккху вай. И мунепикъ аьлча, иза керст ву. Керстанал ду иза ша. ХӀинца керстанал дин чуьра ара воккхуш, ца воккхуш доккхий жимий муха хуьлу? Иштта мунепикъал ду доккхий жимий, дин чуьра ара воккхуш дерг ду, ца воккхуш дерг ду. Масала, пайхамар хьадисехь дийцина долу аьпш боттар, аманат лар ца дар, тӀаккха иштта. Уьш ша, Делан дош лар ца дар, уьш ша кегий мунепикъал ду. Дин чуьра ара воккхуш доцуш долу мунепикъал ду. А доккха мунепикъал хӀун ду? Ша Делах тешаш ву бах цо, амма даг чохь тешаш вац иза. Хьо Ӏехош ву-кх иза. Ша ву бусулба бохуш. Амма даг чохь вац и бусулба. Тешаш вац и цхьа АллахӀ ву аьлча, тешаш вац и, пайхамарах тешаш вац иза. И ву мунепикъ. Цундела хӀара кху тайпа болу а кафирш, керстанах хӀун бах? Цара лечкъа а ца деш, хьан бах и шайн даг чохь дерг, со-м ца теша АллахӀ ву аьлча, пайхамар ву аьлча, ца теша шаьш бах цара. Ара ша теша аьлла хьоьга багахь хьан дуьйцуш, даг чохь тешаш воцуш верг хӀара мунепикъ ву. Цундела хӀара мунепикъ АллахӀа боху. Уьш ша, и ша кафир ву бохуш лелаш верг вуй, цул бухахь хир волуш ву цу жоьжахати чохь. ЦӀена керстанах бу-кх уьш, мел ву оцу керстанахана юкъахь боьха берш бу-кх и мунепикъ нах. ХӀокху кафиршна, хӀара мунепикъ бохуш болу хӀокху кафиршна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьукма царна ца дира хьуна цара. بحكم الكفار المظهرين الكفر, и керстанал гучудоккхуш болу керстанах буй, царна санна хьукм пайхамар царна ца дира хьуна. Логахь цхьа нах бара Мадинатехь пайхамар царна бехаш, бусулба дац шаьш, ца теша шаьш хьо бохуш. Уьш ша кафирш бу аьлла хьукм дира. Ткъа мунепикъ нах бара хӀоккхахь. Пайхамарна хаьара цара юьйцуш ерг, лелош ерг мунепикъал юй. Амма бара-кх уьш. Цара хӀун дора? Цара тхо теша хьо пайхамар ву аьлча, АллахӀ ву аьлча, тхо тешна, тхо саннарш дан дац бара цара, багахь цхьа. Амма даг чохь тешаш бацара уьш, дӀадолийна цхьа пайхамар вац, цхьа Дела вац. Даг чохь тешаш бацара уьш. Иштта дара церан хьал. И церан иштта и хьал дуй, АллахӀа хаам бина, хьенех-минех, важа а, хӀара а, иштта ву хьуна, и мунепикъаш бу хьуна уьш аьлла, пайхамарна билгалбаьхна а бара. И шена билгалбаьхначеран цӀераш пайхамар Хьузайфате дӀаяздайтина а яра. И дерриге доллушехь, пайхамара хӀорш кафирш бу. ХӀокхаьргара зуда ма ялае, я кхаьрга ягӀа ма яхийта, хӀорш вели хӀотта яла ма е, я цаьрга ягӀа ма яхийта, ши йоӀ маре. Я хӀорш бусулбанийн кешнашка дӀа ма бохка, хӀорш ван берш Далла гечдойла ма, къинхетам ма беха, я кхарна дукъ ламаз ма де. Кхаьрга салам ма ло, кхаьргара салам схьа ма эца. Иштта кхидӀа. И дерриге а пайхамара ца лелийра, ца дийцира. Пайхамар ца леладар, ца дийцар суна, и шен Хьузайфат, пайхамар шен довзийтина волу Хьузайфата ца лелийра пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа а царна хӀара дерриге а. Шена уьш мунепикъаш буй, шена уьш кафирш буй вуьшта аьлча, хууш доллушехь, ца лелийра цаьрца. Ва муха цӀенна вевзаш волу кафир вуй хууш волу керста стага царний, цуьнан Далла гечдойла а олуш, и велча, я и бусулбанийн кешнашка дӀа а волуш, цуьнга зуда а йогӀуьйтуш, и вели хӀоттийна цуьнан йоӀ яла а еш, цуьнга салам луш, цуьнгара салам схьа а оьцуш. ХӀара кафир вуй шена хуушехь, кафирца хӀара дерриге лело мегаш доццушехь, хьарам доллушехь, муха лелийра? Муха лелийра и Хьузайфата, муха лелийра, пайхамара муха лелийра иза? Цуьнан тӀогӀалене дуьстина. Цуьнан тӀогӀалене хьаьжжина. ТӀогӀал хӀун гойтуш ву иза? Ша бусулба ву бохуш, бусулба хилар гойтуш ву. ТӀаккха бусулба ву-кх иза. А кийрахь дерг, кийрахь долчун тӀе кхиа со ваийтина вац боху пайхамар. Накханаш этӀа а беш, даг чу хьежа ваийтина вац ша боху пайхамар. Ва и вацахьа хаа ма хаьа цуьнан хӀинца, хаахьа а, цо хьан гойтуш долчунца хьукм дичахьана ваьлла ша боху пайхамар. ХӀокхунна дерг, и кийра этӀо а ца оьшуш, кийра батӀа а бина, накха батӀа а бина, даг чу хьажа а ца оьшуш, АллахӀа хаа ма хаийтина пайхамарна, хӀорш кафирш буй, и мунепикъ нах. ХӀорш мунепикъаш буй, нах кафирш гӀуллакх церан. И хаийтинчохь пайхамар тӀогӀал схьагойтуш дерг хӀун ду цара, шаьш бусулба хилар ду, бусулба бу-кх уьш тӀаккха. Хьузайфата а иштта пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа а цхьаьна. Кхетий шу? Ойла еш хӀокху балхах, ойла еш. ХӀокху кепара къеггина хӀара доллушехь, хӀара хӀума дуьйцуш верг, я хӀара кхетам берг, хӀара Ӏакъидат юьйцуш верг мурджиъхо ца боху вай? Элчан суннатан бохуш дац вай иза тӀаккха? Элчан некъан бохуш дац, элчан кхетаман бохуш дац вай иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха? И элчан некъ бийцича, цуьнан суннат дийцича, цо лелийнарг лелийча, и дийцича, тӀаккха хуьлуш ву-кх и мурджиъхо. Хьалха ваххабист ма-хиллара, вай тохара а ма-дийццара. Хьалха ваххабист хилар цу элчан суннат лелийча. Тахана мурджиъхо хуьлу хьо цу элчан суннат ахь лелийча. ХӀара иштта дац хӀара алий, даккхийшар цхьана билгала. Даккхийшар цхьана билгала дац и иштта алий. Хилла дац ахь дуьйцург алий. Цхьа мунепикъаш пайхамарна бевзаш ца хилла, я Хьузайфатан цо цхьа мунепикъаш ца бийцина. Хилла дац иза алий. Я хилла иза, хиларх терра цара, уьш кафирш бу бохуш, цаьрца кафиршца ма леладара юкъаметтиг лелийна алий. Даккхийша билгала, цхьаммо даккхийша, цхьа меттехь. Кху умматехь цхьана Ӏелам стага иштта аьлла, цхьана жайнахь иштта яздина. Цхьана меттехь, цхьа бух боцучу хьадисехь хилла и хилла. Дийцийша цхьа меттиг. Цкъа а юьйцур яц. ТӀаккха ца кхеташ шу ца го шуна Делан дин тӀе юьйцуш йолу харцонаш? Делан динах шена ца девзаш царна Делан дин тӀе кхуллуш йолу харцонаш ца го шуна? Жоп дала-м хьан дезар ду цундела. Жоп дала-м хьан дезар ду АллахӀана хьалха. ХӀунда аьлча и Делан дин тӀе шена ца хуур дийцар, аца цара кхайкхош долу цу ширканал а лакхара, цул а доккха и къа ду. Цу ширкал а доккха ду и Делан дина хьокъехь шена ца хуург дийцар. ХӀокхахьа декъа ца гӀуллакх дийцина чекхдолуш, хӀокхахьа Делан дин тӀе харцо юккъулуш ерг. Элчан суннат тӀе харцо юккъулуш ерг. Элчан некъ бу бехбеш берг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу харцонца, цу шен цахетамца, шен ца девзачунца, шен дегӀан лаамаш хьалха бохуш, шен лууш, шен хетарш, шен моьттарш, шен хезнаш, шен интернето, шен гуглис бохург хьалха доккхуша, Делан элчан тӀе, цуьнан некъа тӀе харцо юккъулуш ерг. И цӀераш тохкуш, мурджиъхо, хьал ваххабист. ХӀинца цхьа хан яьлча, мурджиъхо бохуш дерг, нахана билгалдаьлча, цхьа кхин керла цӀе йолор ю, иштта чаккхе яц. Амма жоп-м дала дезар ду, Далла хьалха хӀиттинчул тӀаьхьа. Иштта, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма ца дира царна цу керста нахана деш долу хьукм боху, мила хӀумангахь ца дира, ла фи мунакахьатихим, церан зударий балбар, цаьрга захлонаш дар тӀехь, цаьрга зуда йохуьйтучу хенахь, я уьш вели хӀоттийна, церан зуда ялочу хенахь, ла фи муварасатихим, я цаьргара ирс эцарехь, уьш белча, церан бух бисинчаьргара ирс эцар тӀехь, я церан цхьаъ велча, цунах кхаьрга ирс эцийтар тӀехь, уьш дерриге хилла йиш йолуш ма дацара. Масала, стаг керста дине ваьлла, я керста ву, цуьнан да вели. Да велча бух бисина болчу бахамаха, да бусулба валахь, кху цуьнан бух бисина волу кӀант вуй, цуьнга цуьнан ирсах цхьа хӀума цунна луш яц. Я велларг да ву, бух виснарг бусулба ву, кӀант цуьнан, масала. ХӀокху кӀанта а шен ден дисинчух цхьанний хӀуманах пӀелг дӀаӀотта йиш яц, цунах ирс эца йиш яц. ХӀунда аьлча кафир ву иза. А хӀокхахь пайхамаран хӀорш хӀара мунепикъ нах, керста ма бу уьш. ХӀорш мунепикъ нах муьлш бу, хьенех, минех, важа хӀара аьлла бевзаш бацара, бара, уьш бевзаш боллушехь, цхьана меттехь, цхьана асхьабе элира цо: «ХӀей, хӀара шу велла волу хьенех, кафир вара шуна, мунепикъ вара шуна». ТӀаккха кафир гӀуллакх иза. Цунах ирс эца йиш яц шуна, хаьий шуна? Я хье, до хьенехе ма яхийта зуда. И мунепикъ вуй ца хаьа шуна? Я шуна-м ца хаьа иза, мунепикъ ву шуна иза. ТӀаккха кафир гӀуллакх иза. Ма яхийта цуьнга, яхийта йиш ма яц, хьарам ма ду. Я цуьнан йоӀ ю, йиша ю, и маре йоьдучу хенахь. ХӀара велли ма хӀоттаве, цхьа кхин верг хӀоттаве цуьнан велли. ХӀара мунепикъ ма ву. ХӀокхо хӀара велли хила йиш йолуш ма вац хӀокхахь. Цхьана меттехь. Лелийна пайхамар цу тайпа дерг боху цо. Ва нахьви залик, иштта и санна долчехь, кху тайпа долчехь. Цхьана меттехь ца лелийна. Мелхо а, бал, мелхо а, ламма мата Ӏабдуллахь ибн Убай, хьовсалаш. Мел чӀогӀаниг далий цо масал. Ламма мата Ӏабдуллахь ибн Убай, Ӏабдуллахь ибн Убай веллачу хенахь, хӀара мила вара? Мунепикъ вацара дера, а хӀунда дуьйцу? Мунепикъ нах буй Мадинатехь хилла болу, церан коьрта вара-кх, церан бохь вара-кх хӀара. Церан хьалхаваьлларг, церан куьйгалхо вара-кх хӀара. Ухьудера а теттина, и мунепикъаш тӀаьхьа а хӀиттина, дӀаваханарг вара-кх хӀара Ӏабдуллахь ибн Убай. ХӀара мунепикъ вуй, хӀара асхьабашна девзаш дара, хӀара пайхамарна девзина, Хьузайфатана девзина Ӏаш дацара. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера хаамца бевзинера берриге мунепикъаш. Церан цӀераш Хьузайфате дӀа а яздайтинера. КхидӀа болчу бусулба нахана ца хаьара уьш муьлш бу. Вай хӀинца ма дийццара Ӏумар-Хаттаба, Хьузайфат мичахь ламаз до ца до хьош, докъа ламаз лелар. КхидӀа болчарна хууш дацара иза. Амма Ӏабдуллахь ибн Убай мунепикъ вуй, и массарна а хаьара. Вай леш. Мадинатехь массарна а хаьара Ӏабдуллахь ибн Убай мунафикъ вуй иза. И мунафикъ хилла ца Ӏара, мунафикъ коьрта буй иза. Мелхо хӀара веллачу хенахь. ХӀара веллачу хенахь, кхуьнан докъа ламаз дан пайхамар дӀахӀуттучу хенахь, ма де цунна докъа ламаз. Ма де цунна докъа ламаз бохуш, пайхамарна дуьхьал вийца, пайхамар сецавора Ӏумар-Хаттаб. ХӀан-хӀа, дӀавала, Ӏумар, бохуш, ша дӀатоьхча, и пайхамар боккъал ламаз дӀадехка воллий хиъча, цуьнга и ламаз дӀа ца дехкийта, нийса цуьнан ваха, нийса юьхь дуьхьал дӀахӀоьттира Ӏумар. Ва ма де цунна ламаз. Ва хьуна дага ца догӀу цо иштта аццахь ву хьанна цо динарг, цо хӀокхахь ву хьанна цо аьлларг, хӀаццахь ву хьанна цо лелийнарг. ДагадогӀуш вац хьо, хӀара мунепикъ вуй ца хууш ву хьо пайхамар бохуш. Ма де цунна докъа ламаз бохуш, пайхамарна дуьхьал вийлара Ӏумар-Хаттаб. Ва пайхамарна хаьара иза, дӀавала, дӀавала, хӀай Ӏумар, витахь со. Ӏумар дӀа а теттина, ламаз дихкира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо а, цуьнан кӀант кху Ӏабдуллахь ибн Убай, кӀант, и ша пайхамарна тӀевеана, и шен да кхелхинчу хенахь, цунах Дала къинхетам бийр бацара те аьлла, шен дена сагатдеш. Цуьнан марчо метта цуьнан тӀаьхьарчо и дӀавуллуш, хьайна тӀера оба лохьа шена аьлла. Пайхамар шен тӀера оба дӀаяьккхина, хӀа? ДӀаяхьийтира. Цу мунепикъан. Цу мунепикъан. Ойла е ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏабдуллахь ибн Убай веллачу хенахь, ва хӀува мин ашхьарин наси фин нифакъи, цу мунепикъаллах, цу мунепикъашна юкъахь уггар ягӀарваьлларг ма вара хӀара, массарна а вевзаш верг ма вара хӀара. Цуьнан шен кӀантана цхьаьна ма хаьара хӀара мунепикъ вуй. Цуьнан шен кӀант ма вара дика асхьаб, вара-кх и пайхамар. И цуьнан шен кӀант ма вара Мадинате дуьхьал ваханарг хӀокху Ӏабдуллахь ибн Убайян. ВогӀур ма вац хьо Мадинат чу, пайхамар хьуна пурба даллалц, а хьо сийсаз ву, пайхамар сийлахь ву аллалц. ВогӀур ма вац хьо Мадинат чу аьлла. Шен турбаттар а даьккхина Мадинат дозанга а вахана цуьнан дуьхьал хӀоьттинарг. И мунепикъ ма ву хӀара. Цуьнан шен кӀантана а хаьара хӀара шен да мунепикъ вуй. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, варрасаху Ӏабдуллахь ибнуху ва хӀува мин хиярил муъминин. Муъмин нахана юкъара дикачарах волу Ӏабдуллахь. Кху Ӏабдуллахь ибн Убайи кӀант Ӏабдуллахь вара, цуьнга ирс ма эцийтира и шен да веллачу хенахь. Ва муха? Керстагера ирс эца мегаш ду? Дац. Ӏабдуллахь ибн Убай бусулба ву? Вац дера-кх. Вац дера-кх, ахьа хӀун дуьйцу бусулба? Хьовсалаш. Стагана вай Ӏакъидатехь, вай кхетамехь, хьукм дан йиш яц-кх. ХӀара ялсамане вахана я важа жоьжахате вахана аьлла, шарӀано, далило вайна билгалдаьккхинчу меттехь бен. Яц. Ӏабдулла ибн Убай, масала, хӀинца бусулба хилар ца хилар хьокъехь, хӀинца кху хьокъехь аьлча-м до такфир дар ца дар агӀор дӀагӀур ду иза. Дика ду, кхечу агӀор аьлча. ХӀара Ӏабдулла ибн Убай ша бусулба ву бохуш лелаш вара хӀара. Тахана хӀинца ладоьгӀуш Ӏаш волу хьуна а хаьа, хӀара бусулба ваций. ХӀара тахана жоьжахатехь вуй хьуна а хаьа. Кафир вуй иза, хьуна а хаьа. А кафир велча, цуьнан буха висина волу, цуьнан доьзалхочо, цунах ирс эца йиш юй? Яц дера. Бусулбанийн кешнашка дӀавала йиш юй? Яц дера. Цуьнан гечдар деха йиш юй? Яц дера. Цуьнан докъа ламаз дан йиш юй? Яц дера. И хаза кечвина, лийча а вина, марчо хьарчийна, иштта лераме дӀавала йиш юй? Яц дера. А хӀара дерриге дан ма дира Ӏабдулла ибн Убайян, хьуна а тахана ладоьгӀуш волу, хьуна а кафир вуй хууш волу, хьуна а мунепикъ хилла вуй хууш волу Ӏабдулла ибн Убайян, хӀара дерриге лела хӀунда дира? Хьан леладина иза, ай? Хьан лелийна? Муржиъхо ма вац и лелийнарг? Вац, и лелийнарг пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И лелийнарг пайхамар ву. ХӀун олу ахь хӀинца кху дох? ХӀун дала ду ахь кхуьнан дуьхьал хӀинца? Ай, Ӏабдулла ибн Убай, мича тӀедоьгӀна леладира пайхамар иза? Шена хуушехь и кафир вуй, мича тӀедоьгӀна леладира хӀара дерриге а? ХӀара кафирас лело мегаш доцуш долу хӀара белхаш муха леладира, мича тӀедоьгӀна лелийра пайхамар? Цо ша бусулба ву бохуш хиларна тӀедоьгӀна. Ва и ша ву аьлча кхачо яра иза, и ву аьлча кхачо яра дуьненан хьукманашна. ХӀара вай дуьйцуш долу хӀокху белхашна и кхачо яра-кх. Ахь яц бах и кхачо, хьуна кхачо пайхамар суннатах кхачо яц. Хьуна яц и кхачо, элчан суннатах. ТӀаккха со муржиъхо хуьлу. Хьуна элчан суннатах кхачо ца хилча, муржиъхо со хуьлу. И ма тамашийна болх бу. Элчан суннат ду, элчано лелийнарг ду хӀара вай дуьйцуш дерг. Ахьа, дац иза ахь дуьйцург, дан дац иштта сиратехь али, даккха ахь билгал нагахь, и дац хьо ала гӀертахь. Хьан эцеш, хьан ешиш сират? Муьлххачунна, ара, сират ешиш баха ца деш, суна хетарехь, хӀара вай дуьйцург ца девзаш цхьа а хир вац. Ӏабдулла ибн Убай, мунепикъ нехан корта и хилар ца девзаш суна сайтарехь цхьа а хир вац вайна юкъахь, валахь цхьа наггахь вайга воцург. Массарна девзаш ду-кх хӀара. И мунепикъ нехан корта хилли, тӀаккха мунепикъ нехан корта хиллехь, и бохург ду, кафир ву-кх, и кафиршал лахара жоьжахати чохь хир верг ву-кх иза, даиманна цкъа а цу чуьра хьалавер воцуш ву-кх хӀара Ӏабдулла ибн Убай. ХӀара иштта вуй пайхамарна хаьа, кхуьнан цӀеш дӀа а яздайтина пайхамар Хьузайфате. И цӀе ца яздайча а Мадинатехь массо а асхьабашна хууш ду, хӀара кхуьнан шен кӀантана Ӏабдуллана хууш ду, хӀара иштта вуй. ТӀаккха бусулба стагаца лелош дерриг, ша дерриге лелийра кхуьнан царна. ХӀунда хаттар, муха хаттар? Леладира, кхо ша бусулба ву бахар. Шахьадат далийнера, ламаз-марха дар. Бусулба ву-кх иза тӀаккха. Ва кийрахь и ваций хаа ма хаьа хьуна, Делера хьайгара беанаш хаа ма царна, хӀай пайхамар. Хьуна хаа ма хаьа и бусулба ваций, и са бала бац. И са гӀуллакх дац, и Дала ша къастор ду. А хӀун ду хьан гӀуллакх? ТӀогӀул бусулба вуй иза, тӀогӀуле хьан гойтуш. Шахьадат, ламаз, марха, иштта кхидӀа. Бусулбанал юй хьан гойтуш? Ю, тӀаккха бусулба ву-кх иза. Ва, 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 ма ас и кийрахь, са бала бац кийрахь дерг, ай. Боху цу пайхамар ша. Нехан накханаш этӀош. Ас дегнаш чу хьежа ваийтина вац ша, боху цу пайхамар ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна кхин хӀун оьшу тӀаккха? Кхин хӀун далил деза хьуна цу тӀе, цунах кхета? Ахь кхин 100 уьш далдахь а, и кхета ца луучун цунах кхачо хир яц хьуна. 100 ахь уьш далийча а. Амма кхуьлла къегина кхин хӀун эшар? Кхуьлла дика кхин хӀун далил дезар кху хьокъехь? Кхуьлла кхачаме долуш кхин хӀун далил хила дезаш дара? Цунах доьзна дац и дерриге. ДегӀан лаамаш бу кхузахь лелаш берш. ДегӀан лаамаш бу хьалха баьхнаш. ТӀаккха кхета ца ло. И дегӀан лаамаш цкъа охьа кагбина, уьш охьа саттийна. Дала бохуш дерг, и Дала ма баххара тӀеоьцур ду ас. Пайхамар бохуш дерг, и цо ма баххара дуьтур ду ас. Сайн лаамаш царний нисдан ца гӀерташ, сайн хетарш ца кегош, сайн моьттарш Ӏаддитина, Дала, пайхамар ма баххара дуьтур ду ас хӀара аьлла. И шен дегӀан лаамаш тӀера вала, и хало ду. И цу тӀера ца вала, хьуна муржиъхо эр ду, хьуна кхидерг эр ду, хьо галваьлларг хир ву, тилваьлларг хир ву, дин доьхкинарг хир ву, керстанах бешарг, царна тӀехӀуттуш верг хир ву, и ша дерриге хир ду. Шен дегӀан лаам каг ца бан, и охьа ца таӀба. Дала бохург хьалха а даьккхина, шен дегӀан лаам охьа ца таӀба, и дерриге леладо. И вайна юкъахь лелаш дерг ду-кх вайна ма-гарра. Вайна хууш, гуш ма-хиллара. Цундела хӀара чӀогӀа доккха, чӀогӀа доккха далил ду ас вай дуьйцуш долчун. ТӀаккха цул тӀаьхьа إلى أن قال, иштта кхидӀа аллалц, я кху тӀе кхаччалц, хӀинца Ибн Таймияти къамел дара хӀара схьадогӀуш дерг дерриге. Гуттар а хаза дерг хӀара ма ду. ХӀара къамел дийриг, хӀара жайна яздина волу шайх Ахьмад Фарид валахьара, цхьа кхуьнан ала атта хир дара вайна. ХӀара хьалха замангара, вайн заман шийца ца вуьйш, массарна вевзаш волу Ибн Таймият къамел ду хӀара дерриге схьадогӀуш дерг. Кхо дуьйцуш ду хӀара иштта хилар, кхо тӀечӀагӀдеш ду хӀара. Цу кхетаман тӀе далилаш далош, и пайхамар замангахь хилларг, лелларг вайца дийцина долу. ТӀаккха иштта тохара вай билгал ма-даккхара, и кхуза ша далош долчу къамелан юкъахь коьрта доцуш долу къамел ду, кхо дӀахадийнарг кху юкъара. Цундела и ша хадийний хоуьйтуш билгалдоккхуш, Ӏилман аманат лардеш юха, тохара вай билгалдаьккхира иза. И Ӏилман аманат лардеш, ша къамел кхузахь Ибн Таймияте хадийний хоуьйтуш хьуна, аьлла далий цо, إلى أن قال аьлла. ХӀара إلى أن قال бохуш дерг, цхьадолу жайни тӀе хьоьжуш берш вайца балахь, цхьадолу и зорбане даьккхинчарна тӀехь ца хила там бу, цхьадолчарна тӀехь дац иза, амма вай кху чу диллина кху хьостан чохь долу жайна дуй, цу тӀехь долуш ду шуна иза. إلى أن قال, иштта кху тӀе кхаччалц кхидӀа. КхидӀа долу Ибн Таймияти къамел муха ду: ودماؤهم, церан цӀийш, وأموالهم, церан даьхнаш, معصومة, уьш ша вайна хьарам ду. И церан кирнашкахь дерг хӀун а далахь а, тӀогӀале, схьагуш йолу тӀогӀале бусулбанал юй, тӀаккха церан цӀий, церан даьхни вайна хьарам хуьлуш ду хьуна, боху цо. ولا يستحل منها ما يستحل من الكفار, керстанех дерг хьанал ма-даллара, вайна и хьанал долуш а дац хьуна кхеран дерг, хӀокху мунепикъаший дерг. Вайна иштта хьанал долуш дац хьуна. И мунепикъ вуй хьуна хиъча а, хьуна церан цӀий, церан даьхни хьанал долуш дац хьуна иза. Керстанех дерг хьарам ма дай хьуна, аьлча хьанал ма дай хьуна, иштта хуьлуш дац хьуна и мунепикъий дерг. Амма мунепикъ цу керсталла бухахь верг вац ву, тӀаккха хӀунда ца хуьлу? ХӀокхо тӀогӀале схьагойтуш ду, тӀогӀал кхунах вайна схьагуш дерг хӀара бусулба хилар ду. Ва цуьнан тӀогӀалахь и схьагуш далахь, и бусулба ваций, мунепикъ вуй хаа ма хаьа вайна, масала. Вайна-м и ма-дарра аьлча хаа а ца хаьара. Пайхамарна, Хьузайфатна, асхьабашна, царна хиънера иза, масала. И шайна хиъинчехь цара ца лелийнера и цу тайпа дерш. А бахарш кафирш ма бу, мунепикъаш бац уьш, хууш дац уьш, пайхамар цӀераш дӀаяздайтинарг вац хӀара аьлла. Хьузайфато муьлхачун корта баьккхира? Муьлхачуьнца хӀун лелийра? Муьлхачунна хьукам дира хьенех кафир ву шуна аьлла? Мичахь? Цхьа а меттиг бац. Ткъа тахана и делера хаам боццушехь, пайхамар яздайтина цхьа а цӀе йоццушехь, хийла нах дуй бууш, хьенех мунепикъ ма ву. Вай, мичара даьлла хьуна иза? Цуьнан даг чохь дерг хиъна хьуна, АллахӀана бен хууш доцуш долу, ахь хиъна бахахь, хьо кафир ву хьуна. Я Делера хаам хилла хьуна цуьнан даг чохь дерг хӀун ду дуьйцуш, ахь хилла бахахь, хьо кафир ву хьуна. Иза важа ца хиллехь, мичара хиъна хьуна цуьнан даг чохь дерг, алахь, и мунепикъ вуй? Мунепикъал иза дег белхаш ду. И цуьнан даг чохь дерг хьуна мичара хиъна? Тахана Делан чӀагӀо еш, вайна дукхаза хезна, хезаш лаьтташ долу хаддаза вайна юкъахь лелаш дерг дацара, дукхангара, Ӏилман цӀарца а цхьаьна къамел дечаьргара а цхьаьна вайна хезаш дерг дац иза, хьенех мунепикъ ву, минех мунепикъ ву. Ва мичара хиъна хьуна иза мунепикъ вуй? Ахь муха дина и хьукм? Мичара даьлла хьуна иза? Делера хаам царна и шайна девзаш болчу асхьабаш, Хьузайфат, пайхамар, и хаам Делера шайна тӀебоьссинчохь, цо ца дина долу и хьукманаш, ахь мичара дина иза, дийцахь? Мичара даьлла хьуна иза? ХӀун дин ду ахь дуьйцуш дерг? Хьенан суннат ду ахь дуьйцуш дерг? ХӀун Ӏакъидат ю ахь юьйцуш дерг? И дийцахь? Яц хьуна иза, и Ӏакъидат, я и суннат, я и дерриге элчан дерг-м, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо лелийнарг-м. Им билгал дац хьуна, амма и элчано лелийнарг хьо лело ваьлча, хьох мурджиъхо ма олу цара. Элчано хӀара хьукм ца дина, ма де и хьукм аьлча, хьо мурджиъхо ву, хьо керстанах безаш ву, хьо мунепикъаш безаш ву, хьо царна тӀехӀуттуш ву, хьо муртадаш безаш ву, хьо муртадашан адвокат ву, хьо муртадаш кӀелхьарбохуш ву, вац, пайхамарг суннат кӀелхьардоккхуш ву со, пайхамар суннат лардеш ву со, пайхамар суннато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург кхочушдеш ву со, пайхамар суннатехь цо лелийнарг лелош ву со, пайхамар лелийна ду хӀара, пайхамар ца дина хӀара аша дуьйцуш долу хьукманаш. Аьлча, хӀун дуьйцу, хьо адвокат ву керстанех, муртадаший, кафирший, уьш дукха безаш, леш волуш ву хьо, царна хӀума хиларна кхоьруш, царна аьлларг халахеташ. Вац, элчан суннат аша дохош, Делан динан тӀе шу кхийдаш, Делан динан тӀе харцо аша юьйцуш, и ду суна Ӏитталуш дерг. И ду ас билгалдоккхуш дерг, и ду ас дуьйцуш дерг. Ахь буьйцуш болу кафирш, муртадаш балахь уьш, хьайн хириг дехьа царна, валохь, коьртеш охьадахкахь церан. КӀезиг бала бу сан. Амма Делан динан тӀе ма кхийдахь, Делан дин цӀарца царна ма леладехьа, Делан динехь доцуш дерг, элчан суннатехь доцуш дерг. Ма бехдехьа Делан дин, Ӏаддитахь. ХӀара ду ас билгалдоккхуш дерг. ХӀара ду ас дуьйцуш дерг. Хьан царна нахаца йолуш йолу гамонаший, хьан гӀанаший, хьан мостагӀаллаший, я ахь деш долу, валлахь, хьо цул чӀогӀаниг хилча, дӀайистехьа муртада царна, муртадан хӀун дан деза ца хууш ву хьо, мунепикъан хӀун дан деза ца хууш ву хьо. И чекхдаккхахь, суна мел халахета хьажа, масала. Делан дин Ӏаддитахь, Делан дин тӀе а ца кхийдаш, Делан дин юкъа а ца хьекхош, Делан дин цӀарца ца деш и къамелаш. Хьай кхидӀа, и хьайна хетачун тӀедоьхча, кхидӀа дан дезарг дуй, и чекхдаккхахь, валлахь. Шен дин хийцинарг и велаш ца боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь маса вийна тӀаккха? Хьуна уьш кафирш, муртадаш хилча, ахь маса вийна, маса муртад вийна, ахь дийцахь соьга. Ца яккхахь хьайн бийцина вайина болу муртадчий, ца оьшу хьо цӀе шеха, иштта терахь ца хьала, ас 10 муртад вийна алий. И муртадаш хьайн чохь ма бу хьан. Ца гина вайна, ца хезна вайна, хӀара хьукманаш деш болу нах. Шайн чохь болу, шайн гергарчарна а цхьаьна такфирш деш Ӏаш бац, шен да кафир хеташ, шен нана кафир хеташ, шен йиша, ваша, кхин верг, гергара стаг, шича мехчалохь кафирш хеташ Ӏаш бац. Балахь кафиран хӀун де бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «من بدل دينه فاقتلوه». Шен дин хийцинарг велаш иза ца бохура пайхамар. Вей дӀаваккхалаш шен дин хийцинарг бохура пайхамар. Вало тӀаккха ве хьайн да. Хьайн муртад хеташ волу хьайн да ве хӀунда ца воь ахь? Хьайн муртад хеташ волу хьайн ваша, йиша, нана, хӀунда ца байина ахь уьш? Бай хӀунда ца бой ахь уьш? Хьайн шича, маьхча, хьайн доттагӀа, лулахо, хӀунда ца вийна ахь? ХӀунда ца бой ахь уьш? Вуьш волчо хӀун до вайна гина-кх? Вуьш верг ара а ваьккхи цхьана, вовшах цхьана нехан коча вуьту-кх. Нах Ӏадбита, хьайн чуьра дӀаволало. «وأنذر عشيرتك الأقربين». Хьайн чуьрчарна, хьайн уггар уллерчарна тӀера дӀаволалахь, ца бахара пайхамаре АллахӀа. Хьайн уггар уллерчарна, хьайн гергарчарна тасалахь и кхерам, ца бохура АллахӀа. Вай олуш кица ма-хиллара, нуй чуьра дуьйна ара хьакхахь хьайн. Хьайн чуьра муртадчу Ӏад а битина, нехан муртад ве, хьо хӀун дан воьдуш ву? Хьайн чуьра муртадчу битина, нехан муртадан коча хьо хӀун дан эккхаш ву? Наха шаьш къастор ду шайн муртад даха дерг. Ахь хьайн муртад вехьа цкъа чуьра. Ахь муьлхха а хӀара хьукманаш деш волу, хӀара лазарш кхетта болу нах хьала а ца. Цара шайн чуьрчарна деш ма ду и такфираш. Шайн чуьра шайн да, нана, йиша, ваша, кхин велларг, уллера, гергара, вевза, веза, лулахь, кулахь, масане бу цара и такфираш деш. ТӀаккха балахьа, цара и шайн лула-кулара, чуьра, гергара, да, нана вийна аьлла стаг хезний шуна? Цкъа а ца хезна. Цкъа а ца хезна. А хӀунда пайхамар: «من بدل دينه فاقتلوه», шен дин хийцинарг вей дӀаваккха иза бахара. ХӀокхахь дин хийцина бусулба вара хьан да, хӀинца хьайн муртад ву боху. ХӀинца хьуна тӀехь ваджиб ду и вер, вало ве хьайн да. Вуьш волчо вай ма-аллара ара а ваьккхи до цхьана, цхьана ги ваьккхи-кх вуьди. Ӏадбита нах хьайниг ве. ТӀаккха хӀара къамел ас тохур дина аьлла, иштта цхьана ара иккхина. Шен чуьра дин ша деш долу къамел ма ду. Ша нахана юкъара хеста долу къамел ма ду, ша деш долу шен къамелехь бохуш ма ду цо, шен гергарчарна юкъахь бу и муртадаш боху. А балахь и шен гергара болу муртадаш битина, нехан муртад ве вахана, кхара ваха вахана маьждиг чуьра масала. Ахь хӀунда вуьйш ву нехан? Хьоьга цхьа цхьаъ бен ца ве веза. Хьайн чуьрнаш хьо байа волавелча, ахь бетте гӀайба буьйш, стаг дӀавуьжуьйтуш, буьйсанна чу воьдуш, со хьо волчу буьйса яьккхина а олий, хьайн шича волчу а гӀо, тӀаккха дӀа ма вижина, цу наб ма кхетта, бетте гӀайба тӀаккха бай, ве иза. Хьоьга иза шорта байлур ма бу, ма халахетий суна алий. ХӀара велли, хӀара кхунна гӀулла ца хаьа алий, юха ара а волуш. Ахь вийна ца вийна ца хууш, хьоьга шорта байлур бу иштта. И хьайн чуьрнаш хӀунда ца бой, ахь нехан байа ца воьдуш? ХӀун дин ду хӀара, хӀун Ӏакъидат ю хӀара, хьенан некъ, хьенан суннат ду хӀара? Дац хӀара динах хьакхалуш цхьа а хӀуманаш цундела. Делан дин цӀена ду хӀокху белхашех. Элчан суннат цӀена ду хӀокху белхашех. ХӀара вайна юкъахь лелаш йолу, хӀара дин цӀарца вайна юкъахь лелаш йолу хӀара бардак ю. Ислам дин дац хӀара. Ислам дин дац, цу наха кегош дерг, цу наха дуьйцуш дерг. Ислам дин цӀараха шайн дегӀан лаамаш, шайн мостагӀаллаш, шайн гамонаш, шайн хӀуманаш, шайн хетарш, шайн моьттарш, шайн луурш, уьш ду, ислам дин дац хӀара. Ткъа хӀара ислам дин ахь дийцуш хьо мурджихо ву-кх, бехке верг хьо ву-кх, галваьлларг, телхинарг хьо ву-кх. ХӀара элчан суннат ду. ХӀара элчан суннат ду, ахь и кхочуш ца дича, и кхочуш цо ца дича, хьо мурджихо хуьлу-кх. ХӀун дара цо кхочуш дан дезаш дерг? Дин хийцинарг ве бахара элчано, хӀокхарна гергахь иштта хӀокхунна чуьра да, йиша, ваша, шича, маьхча, дин хийцина ву, муртадаш ву бу уьш бохуш, Ӏаш ма вара шен гергарчарна, хӀинца ахьа вало бай уьш. Ца бой цо уьш. Уьш ца бой цо, нехан байа лаьа цунна. А хӀун дин ду иза тӀаккха, боху ас? ХӀун дин ду и ахь лелош дерг, боху ас? Дала омра муха динера: «وأنذر عشيرتك الأقربين». Хьайн уггар уллерчарна тӀера кхерам таса дӀаволало бахара. Хьайн уггар уллера верг и дуьххьара вен везаш вара ахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь: «Валлахи, шен йоӀ ФатӀимат хӀума лачкъахь доккхур ма ду ша цуьнан куьг», ца бахара? А хьан да муртад хилча, и вуьйш вац, нехан да муртад хилча, нехан вен везаш ву. ХӀун дин ду иза? ХӀун дин ду иза? ХӀун Ӏакъидат ю иза? Цхьа а дин дац, цхьа а Ӏакъидат яц. Ма-дарра аьлча, ислам дин дац-кх. Кхин муьлхачу динера белхаш деш, лелош дерш ца хаьа суна, бала бац суна. Амма суна билггал хаьа, шеко йоцуш ислам дин хӀара дац. Ислам дин дац, я ислам динах хьакхалуш белхаш дац. ХӀара кхара кегош дерш. ХӀара ловзарш ду Делан динах. Амма вай лайш тамашийна дерг, хӀокху кепара долу, хӀокху кепара харцонца, хӀокху кепара боьхаллица, хӀокху кепара элчан суннат бехдеш, АллахӀан дин бехдеш лелош йолчу кху харцонца Ӏехош болу нах мел кӀезиг бац. Аша цуьнан ойла йиний, цуьнан тидам биний аша? ХӀоккхул цу хӀуманах Ӏехош адам ду, адаман юкъа доьлла мостагӀалла ду, хийла вежарий бекъна, хийла нахана тӀе харцонаш йийцина, хийла мел ду иза. Мел ду иза, и цунах схьадаьлла, цу такфиран лазарах схьадаьлла лелош долу и боьха питана мел гена даьлла, мел дукха лелаш ду иза. Ас дерриге питанаха, цу дерриге питанаха, вицвелла со, ала гӀертарг. Иштта и харцонаш ю-кх. ХӀара дерриге лелош долу хӀара питана, хӀара дерриге айбина долу хӀара гӀуллакх, хӀара лелайо харцонаш, и харцо ахь билгалъяьккхича, мурджиъхо хьо хуьлуш, галваьлларг хьо хуьлуш. ХӀокху харцонца, хӀокху харцонца хийла вежаралла доькъуш, хийла вежаралла шина юкъахь мостагӀалла дохьуш, хӀара дерриге, хӀара питана дукха айбина лелоша, элчан суннатах хьакхалуш цхьа а хӀума доцуш, Делан динан тӀе юьйцуш харцо йолуш хӀара. ХӀара кепара Делан динан тӀе юьйцуш йолуш, кху харцонца, хӀара Делан дин ду хӀара бохуш, хӀара ду хӀара элчан суннат бохуша, дахьаш ду-кх, деана ду-кх хӀара ша долу питана вайна юкъахь лелаш дерг. А нийса дац хӀара белхаш, иштта хила дезаш дац аьлларг, хьох шек волуш, хьох ладогӀа ийза а луш, Хьох ладогӀа а там шира хеташ, хӀунда аьлча доггахь кхайкхош ву, муртад ву, ва мила ву, мурджиъхо ву, ва керстанех адвокат ву, ва керстанахана аьлча хала хета хьуна, керстаг вийча хала хета хьуна, ца хета. Валлахь, хьайн чуьра да вен, со воьлхур вац хьуна, я суна хала хетар дац хьуна. Валлахь, иза вен, иза ву муртад. И ца вен цо. ХӀокхунна муртад Ӏадвита веш ву. Кхуьнан да муртад хилча, и Ӏадвита веш ву, нехан да муртад ву, и ву вен веш верг. ХӀун дин ду и боху ас тӀаккха? ХӀун суннат, мичара суннат ду иза боху ас, кхин ма ца боху. ТӀаккха со мурджиъхо хуьлу-кх. ТӀаккха нах ларбала безаш бу, ларлуш боцуш а, мелла шеконехь бу делахь. Суна кхин вон ца хета кху дуьйцург делахь а, нах дуьйцуш дерш а цхьа дуй теша, цӀена дуй теша хӀокхахь бохуш иштта цхьа. Шина даггахь ладоьгӀуш бу дуккха а, хаьа суна. Шина даггахь ладоьгӀуш буй. Кхин къаьхкина юьстах бевлла боцуш, амма нах дуьйцуш йолчу цу харцонаха, цу тӀе кхуллуш, цу тӀе деш долчу буьхтанашха шеконе эгна. ЛадугӀу, делахь шеконехь болуш. Иштта къагӀор ву къагӀора. ХӀун ду теша, мила ду теша? ТӀекхи Дала нийсонах кхетадойла бохуш, иштта. Шеконехь ладоьгӀуш. А мичара ду хӀара дерриге харцонна тӀера? Делан динан тӀе кхуллуш йолчу харцонна тӀера дуккха цхьаннара дац-кх. Цхьа бийцахь кхуьнан бух мичара? Цхьа а меттиг бац цуьнан бийца. ХӀара тохур олуш вара со, юкъара велира. Иштта цхьана кӀанта, вай цӀахь, цу тайпа дерг лелча, цу хьокъехь дерг, хӀара суннатехь дерг, хӀара элчан некъах дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас билгал даьккхича, и билгал а муха даьккхина дара? Блогер верг воцург, дин дуьйцург, динехь воцург, ша верриге шахид, джихад, ва халифат, шариӀат, муджахид, хӀун ду, йовза ца йовза суна ми цӀераш, мичара йовла нахана. И ша йолу цӀераш къахьде дуккха дӀадуьйшуш дерг. Цу гӀуллакхана инкарло еш, вистхуьлуш хезаш стаг а вац-кх. Ва вац-кх цхьа а вистхуьлуш. ТӀаккха боккъала а Далла гергахь сайн декхар хийти-кх суна иза. ХӀинца кхунаха вистхилар аьлла. Со цу хенахь къамел деш хьан цӀахь вац, чохь вац со. Амма хӀара хӀокху кепара гӀаьттина йолу хӀара гӀовгӀа тӀехъялийта йиш яц, Далла гергахь сайн декхар тӀера ца даьккхича ца волу со аьлла, и декхар тӀера даккха. Ас чохь эфир латийна къамел доккху ас. Цунах дина долу къамел шу девзачарна я хезачарна ца хетарехь ца хезаш верг хир вац, ца хезаш стаг вуьтуш вац. ХӀинца а цхьана кел-кел видеош кечъеш, хӀинца а цхьана дижийтина доцуш, айбина лелош ду-кх. А хӀун дара ас цигахь дийцинарг? ХӀун дара ас цигахь дийцинарг? АллахӀа Къуръан чохь бохучул а сов даьккхина, элчано лелийначул тӀера дӀа а дехьа а ваьлла. ХӀун дара аьлла? «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн уггар уллерчарна тӀера дӀаволало АллахӀа бохура пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохура. Вайга бохуш ду иза тӀаккха? Ду. ТӀаккха кхо кӀанта боху, шен чуьрнаш бу, шен гергарчарна юкъахь бу муртадаш боху. Бах. А Дала хӀун бах? Хьайн уггар уллерчарна тӀера дӀаволало бах. Бахий бах. Муртад ве веш ву, во дика ду. Муртад ве араваьлла иза. ХӀинца араваьлча Дала муьлха муртад ве бах хьоьга? Хьайн уггар уллерчарна тӀера дӀаволало бах. Вало ве хьайн деваша муртад, хьайн да муртад, хьайн ваша муртад, хьайн шича муртад, хьайн мехча муртад ве. ХӀа, иза вон вуьди, цхьана кхечу юьрта, кхечу гӀала вуьди. Цигара муртад ве лаьа кхунна. Нехан да, нехан ваша, нехан дешича ве лаьа кхунна. ТӀаккха и хӀун дин ду боху ас? ТӀаккха со мурджиъхо ву-кх. Кхетий шу хӀокху харцонах? Алла доьхуш Ӏаш волу, юьстах Ӏаш волу хьо, хьо, Дала, и цӀешна, иштта цхьа доцуш бохуш-м хир дац хьуна цара цуьнан мурджиъхо бохуш, хьо шеконехь Ӏаш ву-кх шина даггахь, мичахь хӀун ду те, бакъо харцо мичахь ю те бохуш. ДӀаӀехь-кх. Иштта дӀалелар ду-кх вай тӀаккха цундела. Иштта дӀа лелаш ду-кх хӀара дерриге ма-дарра аьлча. Иштта и харцонаш, и боьхалла ю Делан дин цӀарца. Ойла еш, кху дарсе юха ладогӀий хьовсийша. Кху хӀокху меттехь, хӀокху цхьана агӀонна тӀехь, хӀокхо далош долу, шайх Ахьмад Фарид кху жайнахь далош долу масалш, цо буьйцуш болу кхуза, и охьабуьллуш болу и кхетам. Вуьшта Ибн Таймияти къамел ду-кх хӀара хьалхара, биъ могӀа дӀабаьлчхьана. Ибн Таймияти къамел ду-кх хӀара хӀинца чекхдаьлла доцуш хьадогӀуш дика дӀа. Кху дуьйцуш дерг, хьовсийша. Мел инзаре боккха лазам вайна юкъара, цакхетам вайна юкъара дӀадоккхуш къамел ду хӀара. Цхьа агӀо юьзина къамел дац хӀара. Амма хӀокху къамело хьо кхетча, хӀара къамело ванах Ӏилмано бохуш дерг хӀара ма ду аьлла, ахь хӀара кара эцча, инзаре боккха цакхетам, инзаре доккха питана, инзаре боккха кегарш вайна юкъахь лелаш болу, инзаре доккха и мостагӀаллаш, инзаре доккха и дерриге и хетарш, и Ӏехабаларш дӀадолу хӀокху къамелах хьо кхетча. ХӀара къамел ахь дӀадийцича, хьо мурджиъхо ву-кх. Ва тӀаккха Ибн Таймият вуй мурджиъхо, хӀа, и ма вац. ТӀаккха Ибн Таймият бохург, иза хьадуьйцуш бен ма вац, со хӀун бехк бу. Ибн Таймиятана хьуна юкъахӀоттар бу сан бехк иза. ХӀокхо ма баккхара аса дӀадийцина аьлла, шу сох хӀунда хуьлуш вуй мурджиъхо? Дитахь мурджиъхо сох хилар ца хилар, и сох мурджиъхо хилла, хӀара дӀадирзичхьана им зе дацара. Цунах жоп. وعند الله تجتمع الخصوم, АллахӀан гергахь вовшахкхетар бу довхой. Им цигахь къаьстар дара. Цуьнан цхьа са ца гатдора вай. Делахь а, кхунах схьадаьлла лелаш долу питана, цакхетамаш, боккъал нах шеконехь, боккъала а нехан хьекъалш, кхетамаш кегаделла, шаьш мича дагӀа деза, хьаьнга ладогӀа деза ца хууш. Къаьхьа де ма ду адамехь долуш дерг. Къаьхьа де ма ду адамехь, адам хьерий дара цу наха, и юьйцуш йолу харцонаш царна, Делан дин цӀарца царна. ХӀокху къамеле хьажахь цу лехьо. Кхо далош долчу далилашка хьажахь Ибн Таймият. Кхо Ибн Таймият къамеле хьажахь, цо далош долу далилашка хьажахь. Мунепикъ нехан хьакъехь цо далош долу масалшка хьажахь. И мунепикъ кафир ма ву иза. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана меттехь, и кафир шена гӀуккхушехь, вевзашехь, цо я цуьнан, цо цӀераш йовзийтина волу асхьаб Хьузайфат, кхин волчара а, массарна Мадинатехь вевзаш волу Ӏабдулла ибн Убай бист кхаччалц цхьаьна. Дирий хьукманаш? Ца дира. ХӀунда? ТӀогӀул схьа бусулба бу бахара, чекхдаьлла бусулба ду-кх шу. Ва церан дегнаш чохь хӀун хир ду, Халид бин Валид аьлча? Дегнаш чохь дерг кирнаш этӀа беш, дегнаш чохь еш ваийтина вац со. Сан бала бац дегнаш чохь дерг. Пайхамар бохура дерриге а. Ва Усама, ло тӀамехь, нех дийцар. Ла илаха иллаллах аьлларг вийна схьавеача. Ва цо шех кхеравелла аьлла дара: «أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله يا أسامة؟» И ла илаха иллаллах цо аьллачул тӀаьхьа вийра хьо иза, хӀай Усама, пайхамар хотту. Усаман хаьа, иншаллах, лартӀахь доцург диний, нийса доцург ша диний. Усама холчу хӀоттина ваьхна, хӀай Делан элча, шех кхеравелла аьлла дара цо иза. Пайхамар: «أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟» И ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа вийра хьо иза, я Усама? Ва цо шен туьрах кхеравелла аьлла дара: «أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟» Ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа вийра хьо, хӀай Усама? ХӀай пайхамар, цо вайн тобанна юкъара иштта хьайран хьенех, минех а вай уггаре жоьртал беш, тӀамехь хӀитта аьлла хьийзаш чӀогӀа буьрса чуьра ваьлла лелаш стаг ма вара цо, иттех стаг ма веанера: «أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟» Ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа вийра хьо, я Усама? Вай луьй аша кху белхан? Пайхамарла дӀадухуш дац, цуьнан тергал дӀадеш дац цо дуьйцург. И цо кхеравелла аьлла дарий, цо дукха нах байинерий, цо хӀара динера, кхин динера. Ла илаха иллаллах ала ца аьллера цо. Аьллера, цул тӀаьхьа вийра хьо иза, Усама? Вийра ша аьлла жоп дала ца хӀутту Усама дукха холчу хӀоттина. Усамас боху дукха холчу хӀоттина, цу дийнахь бен да висарг ийман диллина а ма хила велара ша аьлла, хьол тӀе ваьллера ша. ХӀинццалц ийман диллаза кафир волчу лелла хила велара ша, хӀара хьал хӀара де тӀе ца хӀоттийта аьлла, хьол тӀе ваьллера ша. Пайхамарна тергал дӀа ца до цо дуьйцуш долу, цо бохуш долу, цуьнан кӀелхьарвийла гӀертарш, и кхеравелла аьлла дарий, цо даггара аьлла дацара, ду-кх цо дуьйцург. И даггара аьлла дацара, и теша вацара, ва, цуьнан даг чохь дерг хьан бала бац. Цо ала ца аьллера, тӀогӀул хьуна схьагуш дерг ла илаха иллаллах дацара, тӀаккха чекх ца даьллера иза. И ла илаха иллаллах дош тӀаьхьарий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Усамега. И ла илаха иллаллах дош Далла дуьхьал хьайна веача, хӀун ала воллу хьо цигахь? ХӀун ала воллу хьо ла илаха иллаллах царний Далла дуьхьал хӀоьттича хьайн царний, и Далла дуьхьал веача, цигахь хӀун ала воллу хьо, хӀай Усама? Ва дан ма дацара цо, хӀай Делан элча, шех кхеравелла аьлла ма дара цо, керахь хӀума йоцуш ша дуьхьал кхеттача, аьлла ма дара цо иза. Цо хьенех, минех ма вийнера вай тӀемалошна юкъара, хьан муджахӀидаш, хьан асхьабашна юкъара. Ва цо-м иттех стаг вийнерий, ва иза ма уггар жоьртал цу тӀам юкъахь хӀайтта аьлла хьийзаш верг варий цу керста нахана тобанна юкъахь. Цо ма, цо къахьде ма динера, пайхамар тергал дӀа ца до и дерриге. Ла дӀа ца до цо цуьнга, «أقتلته بعد أن قال لا إله إلا الله؟» Ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа вийра хьо, я Усама? И ду-кх пайхамар дуьйцуш дерг. ХӀара ду-кх элчан суннат. Хьо кху суннатан реза вацахь, со муржиъхо хӀунда хуьлуш ву? Ахьа алахь цул, суна ца деза и суннат, сан сай суннат ду, сан сай я пайхамар ву алахь, я сан сай дин ду алахь. Кху элчан суннатан хьо реза вацара аьлла, кху элчан суннатан хьо къера вацара аьлла, кху элчан суннат ахь тӀе ца лацара аьлла, соьх хӀунда хила везаш ву муржиъхо? Хьайна ца деза, хӀара суннат суна ца деза. Со реза вац кху динан, кху пайхамарна, кху некъана. Хьан алахь хаза? Я мунепикъ нах санна кийра кхийра ду хьан иза? Иштта ду-кх хьал. Кхин хӀу, кхин муьлхачу агӀор хила деза кху тӀе къеггина масал? Кхин муьлхачу агӀор хила деза цу тӀе къеггина далил? Ла илаха иллаллах аьлли, тӀехула дерг хьан гуш дерг ислам дин хилар дуй? Бусулба ву иза. Ва кийрахь дерг, хьан бала бац иза. Ва масане хир ву кийрахь, со цунна тӀе кхин вайтина вац, кийранаш этӀо, дегнаш чохь еш вайтина вац. ХӀара маса ду хӀорш? Халид бин Валидаца, Усамаца, догӀу мунепикъ нахаца, Абдулла ибн Убайяца. Масанхьа нисделла хӀорш? Цхьаъ нисделла цхьа хӀума хила ма ца Ӏа хӀорш? ХӀара дерриге ца девзаш ду, дац, валлахӀи. БӀаьргаш къевлина ду-кх. ХӀокху дерригенах бӀаьргаш къевлина бу-кх лааман. БӀаьргаш бу-кх кху хӀуманаха дӀакъовлуш. Вай лааман хӀунда боху хӀара? Лааман аьлча хӀинца вай дегнаш чохь долчунна тӀекхийча дац вай. Лааман вай хӀунда боху? ХӀара вай дӀадуьйцуш лаьтташехь, дика ду, мел Ӏилма долуш валахь ца довза ца хууш хила йиш ма яй, эр дара вай. Амма дӀадуьйцуш ма ду вай. Юьхь дуьхьал дина къамелаш ма ду вай хӀорш. Къобал ца до-кх. Ца лаьа къобал дан. И къобал ца дар ма дац, эр дара вай, дуьхьал дало цхьа Ӏилманца къамел долуш, далахьарий къобал ца дар. Дуьхьал дало шен хӀума а доцуш. Хьоьга дийцар ахь дуьйцуш дерг дохо агӀо боцуш шен. ТӀаккха ца лоцу цо и тӀе. Амма цо доцца дӀадерза до-кх, муржиъхо ву хьо. Чекхдели-кх тӀаккха. Со муржиъхо хилчахьана дӀадоьрзуш далахь. ТӀаккха чекхдаьлла-кх хьуна иза. ТӀаккха кхидӀа боху жайни тӀехь. إلى أن قال, кхидӀа кхуза кхаччалц: ودماؤهم وأموالهم معصومة ولا يستحل منها ما يستحل من الكفار. Церан цӀийш, даьхнаш хьарам ду хьуна, хьуна хьанал долуш дац хьуна, цераха керстанехан цӀий, даьхни хьанал ма-даллара, аса мунепикъ нехан дерг иштта хьанал долуш дац хьуна боху. ХӀунда аьлча цара тӀехула схьагойтуш дерг бусулбанал ду, тӀаккха уьш бусулба хьукм ду царна дӀалуш дерг боху. ХӀара мичахь ду хӀинца юха? Вай хӀинца дийцам дийцира. Делахь юха. ХӀара мичахь ду? Пайхамарна. Цо цӀераш дӀаяздитина вайна волу Хьузайфатана, я Абдулла ибн Убай хьокъехь баха, кхидӀа бисинчу асхьабашна, царна билггал хаьара мунепикъаш. ХӀинца Абдулла ибн Убай аьлча, иза дукха асхьабашна хаьара, а кхин болу мунепикъаш, пайхамарна, цо цӀераш дӀаяздитина Хьузайфатана, царна хаьара уьш. Уьш хуушехьа, тӀаккха а церан цӀий я церан даьхни хьанал ца даьллера. Амма муха, керстаг цӀий, даьхни хьанал дацара? ХӀокхахь ца даьллера, хӀунда ца даьллера? Царна тӀогӀуленца, цара тӀогӀул схьагуш долчуьнца деш долун дела и хьукм. Уьш а тӀогӀул цаьргара схьагуш дерг бусулбанаш ду, тӀаккха бусулбанаш бу-кх уьш аьлла. А тахана дерг хӀун ду? Хьенех мунепикъ ву аьлла, сацам бан йиш йолуш хӀума дац, вай ма-аллара. ХӀунда аьлча хьуна Делера хаам ца беана, и мунепикъ ву аьлла. Я цуьнан даг чохь дерг хьуна хаа йиш яц. Хьуна мунепикъ куцаш, сифаташ, мунепикъ белхаш ган йиш ю цуьнгахь. Амма цо хьуна гуш долу цу белхашца мунепикъ ву иза аьлла, хьан сацам бан йиш яц. Делан динехь йиш яц иза, хьан динехь ца хаьа суна. Элчан суннатехь бакъо яц цунах, хьан суннатехь ца хаьа суна. ТӀаккха хӀара билггал хууш волчу элчано, цуьнан асхьабаша, царна а цхьаьна ца хиллера церан цӀий, даьхни хьанал, цара шайна а цхьаьна ца даьккхинера. Ай билггал хаа йиш йоцуш волу, ахь муха до иза хьенехан мунепикъ ву аьлла, хьукма дина юха цуьнан цӀий, даьхни хьуна хьанал долуш? Муха хуьлу цу тайпа дерг? والذين لا يظهرون أنهم مؤمنون, уьш шаьш бусулба хилар. والذين لا يظهرون, гучу ца доккхуш берш, أنهم مؤمنون, шаьш бусулба хилар. بل يظهرون الكفر, мелхо керстанал гучу доккхуш берш. دون الإيمان, ийман ца доккхуш. ХӀорш бакъболу керстанаш бу мунепикъаш бохучу. Иза хьалхара буьйцуш мунепикъаш бара цо. فإنه صلى الله عليه وسلم قال, церан хьокъехь аьлла элчано, что бусулба ду бохуш, даг чохь бусулба боцуш лелаш берш бара, уьш мунепикъаш бара. Церан цӀий, даьхни хьарам ду. Цига тӀекхийда йиш яц хьан бахар. Амма, хӀара дӀадоьдург дерриге Ибн Таймият къамел ду. Амма ша бусулба вац аьлла, шен и кийрахь долу керстанал къайла ца кхоьхьуш, и гучу доккхуш волу керста вуй, церан хьокъехь аьлла ду элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀун ду цо аьлларг? أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. Соьга омра дина, нахаца тӀом бе аьлла. Цара тоьшалла Дала даллалц, шена лолла дан хьакъ долуш АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, ша АллахӀан элча хиларца цара тоьшалла Дала даллалц. Вуьшта аьлча, уьш бусулба дине бахкалца, цаьрца тӀом бе аьлла омра дина шега. Элчано хьенан хьокъехь аьлла ду? Шаьш бусулба дац бохуш берш буй, церан хьокъехь аьлла ду хьуна. Тхо бусулба ду бохуш лелаш болу мунепикъ нах буй, церан хьокъехь аьлла дац хьуна иза боху цо. Кхуза ала гӀертарг, мунепикъ и муьлхачу агӀор вуьйцуш ву кхо, я цхьа кхечу агӀор кхунах ца кхетийта, цхьа керла агӀо кхунах ца лацийта, муьлхачу агӀор вуьйцуш ву кхо, кхузахь мунепикъ стенна валош ву? И цуьнан тӀогӀлене хьаьжжина деш ду хьуна вай цуьнан хьукм бохучу шуьнан тӀедалош ду кхо иза. И мунепикъо тӀогӀула ша бусулба хилар гойтуш дара, тӀаккха бусулба ву-кх иза. Амма кийрахьа, цуьнан даг чохьа и бусулба вацар, иза цуьнан шена ду. Иштта. И шахӀадат Дала даллалц, فإذا قالوها, нагахь цара и шахӀадат далийча, عصموا مني دماءهم وأموالهم. Церан цӀий, церан даьхни шена хьарам долуш ду хьуна. Шен тӀекхойда йиш йолуш дац хьуна, إلا بحقها, цу ислам дин бакъонца бен. Цу ислам дин бакъо луш йолу меттиг. Цо стаг вийнехь, цуьнан цӀий тӀекховда йиш ю хьан чӀир оьцуш, масала. Цо цхьаьнгара, масала, нехан декхар дӀа ца луш, цуьнан даьхни тӀекховда йиш ю хьан, нехан хьакъ цуьнгара хьаоьцуш, иштта кхидӀа. وحسابهم على الله, ткъа церан хьесап Далла тӀехь ду. Церан хьесап кхидӀа церан кийранашкахь, церан дегнашкахь хилларг ду, уьш боккъал барий, бацарий, уьш мунепикъаш барий, кхин барий, и Далла къастор ду. И сан гӀуллакх дац. Пайхамар боху хӀара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар бохуш ду хӀара. ХӀара ду цу элчан суннат, Сахьихь Муслим чохь дийцина хьадис ду хӀара. Церан хьесап кхидӀа диснарг иза Далла къастор ду. Шена тӀехь дерг хӀара ду. ХӀара ду цу элчан суннат, صلى الله عليه وسلم. Цо лелийнарг цуьнан некъ а. ХӀара ду Ӏеламнехан къамел, Ибн Таймият къамел ду. ХӀара сан вай схьадалийнарг, кху жайни тӀехь кху схьадалийнарг хӀара дерриге. Хьалхара биъ могӀа дӀабаьлча, кхидӀа охьадерг Ибн Таймият аьлла аьлла, вай дӀадолийначу тӀера хӀинца кху тӀе кхаччалц схьадерг хӀара дерриге цу Ибн Таймияти къамел ду. Ӏилмано бохуш дерг хӀара ду-кх тӀаккха. ХӀара ду-кх Ӏилмано цу хьокъехь вайна билгалдеш дерг. А и вайна дезий, ца дезий, вайн реза дуй, даций, вайна и тамашийна дуй, иштта муха хир дуй? Хийла вайна хезаш дерг ду-кх иза. Хийла хезаш дерг, ахь цхьа суннатехь дерг, Делан динехь дерг цхьа хӀума дича, о, суна и тамашийна ма хета, со-м ца те, со-м тӀе ца лацало и хӀума. Ай, и хьан гӀуллакх ду? Хьоьга тӀелаца далар, ца далар, хьуна тамашийна хетар, ца хетар. Хьан дег лазарш дӀадахчахьана, хьайн дог ахь Ӏасаллех, боьхаллех цӀандичахьана, керстанийн кхетамах хьайн дог цӀандичахьана хетар дац тамашийна. И хьан гӀуллакх ду? Амма дерг а хӀара ду. Дерг а хӀара ду, Ӏилмано дуьйцург, Делан дино дуьйцург, элчан суннатехь лелларг хӀара ду. ХӀара хьоьга къобалдан дар, ца дала далар, и хьуна хазахетар, ца хетар, хьуна иза дезар, ца дезар, хьан дегӀан лаамашца нислуш хилар, ца хилар, и дерриге хьан гӀуллакх ду, ахь бехк ма биллахь. И хьан гӀуллакх ду. Цуьнца вай бала бац. Амма хӀара Делан дин ду, хӀара Ӏилма ду, хӀара элчан суннат ду. ХӀокхунна тӀе ма кхийдахь хьо. ХӀара емал ма дехьа, хӀара дуьйцург я хӀара лелорг мурджиъхо бохуш тӀе харцонаш ма йийцахь. Нах ма Ӏехабехьа, нах хьере ма бехьа. Ӏилман цӀарца охьахиъна, тӀехьа жайнаш доьттина, дӀахӀоьттина къамел дан воьлча, нах бац и кхетамаш, моьтту нахана, хӀара цхьа Ӏилма ду хӀокхахь дуьйцуш дерг, цхьа Ӏелам стаг ву хӀара охьахиънарг. Ца кхетабало цу хӀуманах нах, дуккха а ю аса цу хӀуманах мохь бетта. Хьан йоза деша хиъча, и Ӏилма дац шуна, я чохь дуккха жайнаш хилар дӀадоьттина, я хьадис аят далош мохь тохарх, и Ӏилма дац шуна. Ца кхета адам цу хӀуманах. Я хан еза цу хӀуманна, я массаьрга дӀа ца кхочу ахь дуьйцург. ТӀаккха хӀокху хӀуманах Ӏехало нах, и Ӏилма дац, и ца девза нахана, ца кхета цу хӀуманах. ТӀаккха ваху и шен луъучо шен луъург дуьйцу-кх. Цхьа масех бутт боккхий, Ӏарбо мотт Ӏамош курс йохий. Кхин дӀа ваху шен луъург, шен ойланца, шен кхетамца, шен дегӀан лаамца догӀург дац, и шена ма-хеттара дӀадуьйцу-кх, муьлхха аят, хьадис схьа а далош, Ӏеламнаш дешнаш а далош, жайна схьа а доьллий. Мелхо дуьйцу, валлахӀи, вешна, дин вешна тӀехӀоттаделла долу хӀума ду-кх. Хьалха жайна дуьллий, цу жайнан тӀехь дан доцург. ХӀинца хӀара кху тайпа дерг ас дийцича, я масална далийча, цхьа уллехь болу вежарий цу хӀуманах кхета ца ло-кх. Баккъала муха хуьлу иштта дерг, цецбуьйлу-кх, Ӏилма Ӏамош, ва хьоьлла дукха хенаш яьхна болу, масала, цу Ӏилмангахь. Наха иштта хӀумаш леладо бохуш дерг сурт ца хӀоттало-кх, валлахӀи, леладо-кх. БӀаьргашна сайн шина бӀаьргана гинарг ду-кх. Мелхо айса хьенех хӀара ахьа дуьйцург дан ма дац кху жайни тӀехь аьлла, аса айса стаг сацийна меттигаш бу-кх вай бийца. ХӀун ду дуьйцуш дерг? Теттина адаман хьалха, жайна вадина воккху жайни чу хьара иштта, вуьшта бохуш. Хьан дуьйцуш ву жайни тӀе а хьоьжуш, нахе дӀа а хьоьжуш. ТӀаккха нахана хӀун моьтту? Цхьанне дага ма ца догӀу, и жайна хьан а диллина, шаьш хьехош, шен луъург дуьйцуш ву иза аьлла. А дахьаш жайни тӀехь дац хӀокхо дуьйцург. ХӀей, хьенех, хӀокху тӀехь дан ма дац ахь дуьйцург аьлча. ХӀан, и цхьана хьенехо, цхьана шайх Мухьаммад Хьасан, цхьана братте аьлла дара иза иштта. Ва цхьа хьенехо шайх Хьасан Мухьаммад Хьасан братте аьлла далахь иза. Ахь Ӏусаймини жайна цхьа деана хьовсалаш хӀу меттигехь аьлла, хӀун дан дуьйцуш ду хӀара? ХӀунда дуьйцуш ду хӀара ахь тӀаккха хӀокху тӀера? Аьлча тӀаккха кхин агӀонаш хуьлу-кх цигахь. Ай, дерриге хилларг ду-кх, гинарг ду-кх иза. Вайна юкъахь лелаш дерг ду-кх иза. Цундела хӀокху дерригенаха нах ца кхета. Нахана дага ца догӀуш долу хӀумаш ду хӀокху. ХӀокху юкъахь хӀара нах Ӏехабашца лелаш, дин цӀарца нах Ӏехош лелаш. Цундела чӀогӀа цу хӀуманна терго еш хила деза. ЧӀогӀа кхеташ хила дезара. ЧӀогӀа цу хӀуманна хьовш, таллуш хила а деза. Ӏарбо мотт бийцар аьлла, аят, хьадис даладора аьлла, жайни могӀа бешар аьлла, и Ӏилма даций кхета деза. И Ӏилма цхьана Ӏелам нахера схьаэцна хила дезаш дуй кхета деза. ТӀаккха Ӏелам нахера схьаэцна и далахь, хиллачун тӀаккха дӀадалар и дерриге. И хиллачун тӀаккха ца хилар хӀара кхидӀа хӀара дерриге кего дезаш дийца дезаш. И ца хилар ду-кх хӀара бале далар дерриге. Цундела вайн довза дезарг лаххара барам кхин кӀоргенаш вайга кега ца лохь. ХӀокхо дуьйцург дин ду, я Ӏакъидат ю аьлла, цуьнгара и цкъа къобалдале хьалха, хӀокхо юьйцуш йолу я Ӏакъидат, я и цо дуьйцуш долу дин, ванах цхьанхьа хьаэцна хила дезаш дуй цо иза ду. ТӀаккха дийца хьенех, и ахь схьаэцна волу Ӏелам стаг мила ву? А меттигехь кхачало-кх и дерриге. А меттигехь кхачало-кх. ХӀара ахь буьйцуш болу кхетам, хьуна хӀара кхетам белларг мила Ӏелам стаг ву цу Ӏилмангара? Вийцахь аьлча, и вийца а волуш, цигахь вало Ӏелам стаг волуш-м дуьйцур дац хьуна хӀара хӀуманаш. Цигахь вало шен, хӀинца хӀара кхетам суна белларг, хӀара Ӏакъидат суна хьехнарг, хӀара жайна ас шеца дешнарг, хӀара Ӏелам стаг ву-кх аьлла, шен схьабийца бух болуш-м хир дац хьуна иза. Цундела ду-кх хӀара дерриге. Амма и вайна хаа деза-кх. И вайна хаа деза, цу хӀуманах Ӏеха ца дала, вайна хаа деза-кх, и мичара Ӏилма ду дуьйцуш дерг. ЧӀогӀа тамашийна-м хир ду иза. Нахана ойла а, сурт хӀотта а, амма юха тӀаккха долуш дерг ду. Долуш дерг хӀун ду? Стаг, масала, цхьана мичахь яра вай? Цхьана стройкаш лелош лелла ву-кх. Цхьа шен кхетам бу цуьнан, и хӀун лелош валахь, масала. Шен цхьа хьежамаш бу цуьнан, шен цхьа ойланаш ю цуьнан, цхьана нехан хьокъехь хуьлийла иза, цхьана хьукманаш дар хьокъехь мичахь, цхьа шен цхьа кхетам, цхьана ойланца лелаш ма вай иза. ТӀаккха и цӀеххьана дага а догӀий, Ӏилма Ӏамо веза со олий, дӀавоьду-кх цхьанхьа. И дӀавоьдий, хӀинца шена Ӏарб йоза ма Ӏеммехь, и ма-дарра аьлча, Ӏемма дац иза, цхьа масех курс яьккхина, ац, къамел дан охьахаал шена кечам бо я, хьан охьавогӀу-кх иза тӀаккха, цхьаъ дийца. ХӀинца хӀокхо хьан дуьйцур дерг хӀун ду? И шен стройкехь ша волчу хенахь шен хилла болу кхетам бац. И кхетам ма барра, и хьабийца аьтто баьлла-кх цунна. И вуьшта и бийцича ахь цуьнга ладугӀур дацара, хӀинца аят, хьадис юкъа а кхуссуш, и шен болуш болу кхетам. Цхьана а меттехь Ӏилманга ког баьккхина а воцуш, цхьана а Ӏелам стагана хьалха хиъна а воцуш, цхьана а Ӏелам стаге ладоьгӀна цуьнгара схьаэцна а боцуш, и ша стройкехь хӀинццалц волчу хенахь шен хилла болу кхетам буй, иза кхетам ма цо хьуна хӀинца Ӏилман цӀарца схьабуьйцу-кх цо. ТӀаккха цуьнах иза Ӏилма ду моьттуш Ӏехаллой цуьнга ладоьгӀуш Ӏа-кх хьо. Хьо маца Ӏа иштта делла дерг, хьо маца кхета кху хӀуманах? Хьенех, хӀара ахь дуьйцуш долу Ӏилма, ахь дуьйцуш болу кхетам, хӀара хьан Ӏакъидат мича Ӏелам стагера схьадуьйцуш ву хьо? Аьлла, ахь хаттар ма хӀоттийна, циггахь дӀахеда и дерриге тӀаккха. Вайна и хаттар хӀотто ца хаьа-кх. Цунах дерг талла ца хаьа-кх вайна. Цундела цу хӀумано чӀогӀа боккха эшам бина вайна. ЧӀогӀа доккха зе а дина вайна цу хӀумано. Ӏилман цӀарца къамел мел деш верг, цо дуьйцург Ӏилма ду моьттуш, цо дуьйцург дин ду моьттуш, цо дуьйцург суннат ду моьттуш, цо дуьйцург Делан некъ бу моьттуш, цунах вай Ӏехадаларо чӀогӀа доккха зе дина вайна. Цундела кхета дезарг и хӀума ду, кхин йолу агӀонаш лело, я кхин йолу агӀонаш йовза, Ӏилманаш вайгахь дацахь, и Ӏилма Ӏамо аьттонаш вай бацахь а, оцу хӀуманах мукъане кхета деза вай. И схьаоьцуш йолу меттиг хаьа, и мичара схьаю, и Ӏилман тӀера схьаю, Ӏилманца схьа йолуш ду ахь схьаоьцуш дерг. Я цхьана стеган кхетамаш бу, масала, хьо ву, муьлхха верг ву вайх схьалаьцча, шен цхьа кхетам болуш. Муьлхха нехан хьокъехь хуьлу цуьнан цхьа кхетам, хӀара бусулба ву баха, керста ву баха, мунепикъ ву баха, мила ву баха, масала. Я боьха стаг ву, хӀара цӀена стаг ву аьлла, хьайн цхьа хьежамаш бу хьан муьлххачун хьокъехь. ХӀинца муха хир дара, хьо къана Ӏилма Ӏамо воьду аьлла, дӀавахана, хьайн аят, хьадис Ӏамийна, иза хьайн хӀинца тахана болуш болу хьежам дӀабуьйцу-кх ахь нахе. ТӀаккха нахана ахь дуьйцуш дерг Ӏилма ду моьтту. И ду-кх вайна юкъахь лелаш дерг. Вайна юкъахь лелаш дерг нийса и ду. И шен хӀинццалц ша стройка лелош хиллехь, ша цхьана кхортол садоӀуш лелаш ша хиллехь, ша хӀун а лелош милла ша хилла валахь а, къана Ӏилма Ӏамо воьду олий, ара а волий, цига хьадис, аят Ӏамадой, жайни могӀа беш, иза доладой, ван хуй, и шен хилла болу кхетам буьйцу-кх цо. А Ӏилма дуьйцуш хилча муха хила дезара? И шен хилла болу кхетам шен цӀахь тӀоркуш дӀа а биллина, дӀа а вахана, Ӏилма Ӏамош Ӏелам нахера, цара схьалуш болу кхетам схьа а эцна, и цара буьйцуш болу кхетам, цу Ӏилман новкъаца болу кхетам, и хила безара буьйцуш. А мичахь бу иза? Йийцийша и меттиг. Дерзадо вай тӀаккха. Тхо цӀена дарса кху тӀехь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.